sara tale na nomuni serau na itikotiko vakaturaga vakalou. Vei kemuni sara tu na vosa na Kalou bula. Kalou sa bula ni bera vuravura, o ni sa bula na gauna. Kalou sa nomuni na lewa, nomuni na ituvatuva. Nomuni saka na Kalou dau loloma, na Kalou kaukaua. Keimami tara cake na nomuni serau ena vakavinavinaka levu ena yakavi nikua. Keimami saka na nomuni kawa bula, na dela ni nomuni vanua, keimami sa mai dabe tale ena yakavi ni siga nikua. Keimami tara cake tiko na nomuni itikotiko vakaturaga, vakarokorokotaka saka tiko na yacamuni, vakalagilagia saka tiko na nomuni lewa. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Vamusui keimami saka tiko na nomuni kawa keimami sa dabe nikua. Ira tale na nomuni kawa tamata era na qai rogoca na tiki ni wanilivaliva oqo, na veivanua tale na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. E vakavinavinakataka saka tiko na nomuni loloma, na nomuni lewa. Sa vakayaco ka tiko na dela ni nomuni vanua, ni sa duri tu qo na nomuni nomu, ka sa yaco mai na nomuni lewa. Vinaka vakalevu na nomuni loloma na siga nikua, vinaka vakalevu na veimatavuvale kece sara era cavu tu mai kina, era sa mai dabe na siga nikua. Ni keimami cava ikalawa vata tiko, ni lakolako lagilagi na nomuni gauna, na kena vakatikei tiko e dua na itukutuku. Na itukutuku makawa ga sa mai buluti koto ena loma ni neimami bula na nomuni kawa tamata, me vakacaberi lesu tale. Ni tu kina na veisereki, e tu kina na bula. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni kawa ra dabe tiko na siga nikua, na veisiga sa sivi. Vinaka vakalevu na veisereki ni vakabulai ni sa mai solia vei ira, era sa vakadinadinataka tu na nomuni kaukauwa kei na nomuni lagilagi. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veikauwaitaki. Ni qai vakadeitaki keimami vata na siga nikua na nomuni vosa. Me dolavi saka tiko ga na yalodra kei na lomadra, me keimami vakavulici tiko, me keimami rawa ni raica na ka dina, ko na ka dina ga me rawa ni sereki neimami bula. Keimami sa vakavinavinaka tiko na siga nikua. Keimami vakacaucautaka tiko ga na yacamuni. Keimami vakalagilagia tiko na nomuni inaki kei na nomuni tuvatuva me na caka ena lomamuni na nomuni vanua. Me ra sereki kina na nomuni kawa tamata me ra bula. Vakayalo tale ga ni sa balavu na bula ni bobula kei na bula ni dravudravua. Me na lagilagi na nomuni gauna. Me na mana saka tiko na nomuni lakolako ka kaukauwa tiko na ligamuni ena nodra bula na nomuni kawa tamata ena siga nikua, me na yaco na lomamuni ena veigauna kece ga. Me na kakua sara ga ni mudu. Mana. Ia sa vinaka vakalevu sara, sa kidavaki keda tale ena yakavi ni siga nikua. Kidavaki keda sara vakadua na tama, na tina, na cauravou, na goneyalewa, na vuvale vanua, na kawa iTaukei, na dabe rawa ena loma ni oqo na siga nikua. Kei kemuni tale ga na wekai keimami na sema tiko mai na veiyasana eso mai na veiyasai vuravura, sa ka levu na vakavinavinaka levu na siga nikua. Ni da mai donumaka tale e dua na yakavi vaqo ena dua na ilakolako vou, ni dua na cavuikalawa, ni dua na dela ni gauna. Na gauna tawamudu, na gauna lagilagi, na gauna talei. Au nanuma meda na vakadeitaki keda tiko ena mataka ni siga nikua. Ni lakolako oqo, era nanuma tu na tamata ni dua na ilakolako ni vaqara isoqosoqo lewe ni lotu. Nikua meda kila niu sega ni mai vaqara dua na isoqosoqo lewe ni lotu. O ni sega ni mai soqoni tiko mo ni mai lewena e dua na isoqosoqo lewe ni lotu me mai baleta e dua na inaki, kei na dua na itavi, kei na dua na icolacola, kei na dua na ka. Ia ni lakolako oqo, e sega ni mai caka tiko e dua na ivaqara soqosoqo lotu, baleta ni lakolako oqo ena lewena taucoko o Viti. Ke ra vinakata tu na kai Viti se sega. One way or the other, sooner or later, o Viti taucoko sa tukuni oti tu ni na dua bau ga na lotu ena qai vakabau, sa i koya oqori na noqu iyau. Na lotu ni vuravura ena qeyavu, ena kama yavu na kena iVolatabu. Ena vanua oqo sa vaka mai oti na iVolatabu na dua na gauna, me ratou na wekadatou mai Vunidrou. E vosa o Viti, tabaki vua na pepa. Sega ni dua na ka cudru tu. Tou se bulabula vinaka tu vaqo. Na gauna i muri qo, ni gauna e sa na vakamatanitutaki kina na nona lewa na Kalou, ena dua ga na keda lotu. Sa i koya qori na God's World Order. Vaqara tiko vuravura na New World Order, o Viti na vakaduria na God's World Order e vuravura with power. Sega tale ni vosa wale ga. Sega. Ena vakaduri mai o koya, ena duri vata mai kei na nona kaukauwa, na kaukauwa levu ni kena na Kalou o cei? O Kalou kaukauwa. Me na qai manifest e vuravura ni o koya dina na Kalou kaukauwa. Me veisautaka na lewa, veisautaka na gauna, veisautaka na itukutuku. Ena sega ni yaga vua ni yaragi kece ga e tu e vuravura. Ena sega ni yaga vua. Tukuna tu na kena itukutuku ni se dolava toka na nodatou veitalanoa ni siga nikua. O Viti, ena dua na gauna mai muri, vei keda na vakarorogo tu ena bogi nikua, kei ira kece na kawa iTaukei tu ena veiyasai Viti taucoko. Ena yaco mai muri, ena dua na gauna tiko e liu oqo, ena dua ga na lotu e Viti. Qo ga na lotu ga ni vanua oqo. Ena kena ivalavala ga ni vanua oqo. Ena kena itovo ga ni vanua oqo. Ena kena itukutuku ga ni vanua oqo. Me kila ga na kawa iTaukei na itukutuku ni Kalou mai na aspect as a kawa iTaukei. Me kua ni da mai kila na Kalou ena kena aspect vakavavalagi. Se na kena ivakavakadewataki na Kalou oqo mai na kena ivalavala vakavavalagi. Mai na dua tale na kawatamata. Me qai kau mai, me qai mai terrorize-taka, so dau vakatoka tu na spiritual terrorism. Me mai terrorize-taki ka kutaki na noda bula dina vakavanua, na noda bula dina vakalou kei na noda bula dina vakaitovo. E yavutaki tu na bula vakalou. Mai na gauna ya, na noda bula dina. Nikua keda kutaki tu na noda bula. E kutaki tu na nomu vakabauta. Kutaki tu na nomu kila ka. Eda qai nanuma tu ni sa kilai koya. Kevaka eda kilai koya, ia o koya sega ni kilai keda tu. Tamata era kilai koya, e kilai ira o koya ena nona kaci yani ena rogo mai. Nikua na kawa iTaukei kaciva tiko na yaca ni Kalou, kauta mai na kai Roma. E sega ni rogorogo tiko e Viti. Baleta gona ni cala tu na nomudrau veiwekani. E cala tu na nomudrau veikilai. Na yakavi nikua, meda na kila tiko vakavinaka. Sega ni me buli cake tiko e dua na isoqosoqo lotu. Baleta oqo na lotu ga kei Viti. Ke o dabe tu mai na nomu matavuvale mai Vanua Levu, se tiko na noqu matavuvale mai Ra, se mai Nadroga, daru lewena vata ga, dua ga na lotu, na lotu ga na nomu vanua. Sega ni gadrevi kina na nomu iyau. Sega ni mai via kumuni kina na nomu ikatini. Ke ra nanuma tu na tamata ni mai via vaqara ilavo, ni lakolako qo, me tukuna vei kemuni nikua ni sega, au qarava tu na noqu cakacaka, au teitei tu mai qo. E tu na kequ, e tu tale ga na mequ. Au bunu tiko ga na veisiga. Au cakacaka tale tu ga na veigauna. Sega, baleta na Kalou oqo e nona na iyau. Tukuna o koya, wealth is mine. Ni sa nona na iyau, o cei o keda meda qai solia vua na iyau? Ni nona na iyau. Ke sa nona na iyau, na cava o iko na tamata ko soli mai na iyau qori me nomu, mo qai solia lesu tale vua? Kua. Ke o via solia vua na Kalou nona iyau, qai gole ga vei Nei, o Bubu, o Nana Levu, o Momo. Sa sega tu ni dua volia nodratou isulu na makubuna. Volia yani vei ratou so na second hand clothes. Clothe them. Qori ga na ka ra na cakava vua na nomu Kalou. Ke o raica ni sega tiko na nodratou suka, se o kila ni dua sega tiko ni dua na ka e voli nodratou matavuvale, sa tiko vei iko dua na ka, you have enough to spend. Yala vinaka sara, ke mo tukica ga kina dua na ilavo lailai sara, qai volia kina dua na ka. Qai kauta vei ira na tama, vei ira na ka. Qori sa na ka sa cakava tiko. Mo kauta mai vua na ilavo, na movement qo ni lotu vanua. We don't need that. Keimami sega ni caka tiko dua na vaqara ilavo, se dua na vaqara isoqosoqo lotu. Baleta na lotu qo ena toso ga vakataki koya. Ena tukuni koya ga o koya vakataki koya, baleta ni sega ni lotu vakatamata. E ka vakatamata. Kevaka e ka vakatamata, ena vakarusai ga. Ke sa ka mai vua na Kalou, ena sega ni dua na tamata ena tara rawa. Me raica vinaka na tamata nikua e Viti, de ra kunei ni ra veivalakaya kei na Kalou. A sa mai cavuta vei au na turaga. O rau tu na vosa ni sa mai dolavi, au sa solia ni kuita. Me na tautauvata ga na mana kei na kaukauwa ni vosa au tukuna yaco kina na bula. Ena tautauvata ga na mana kei na kaukauwa ni vosa yaco kina ni kuita. Ia au tukuna vei kemuni nikua, au na sega ni solia na kuita. Na kuita me qai nona. Au na vinakata na yaloqu me na vinaka tu ga vua. Baleta ni sega ni lako mai lomaqu dua na yalo ca se dua na cudru vua dua na tamata. Ena sega. Me qai nona ga na solia. Me qai nona ga na kena lewa. Me matata vei kemuni nikua. Baleta ni na rogoca tiko so na tamata ra volavola tiko mai, ra tukuna tiko mai ni qo na vaqara isoqosoqo lotu. Au via tukuna vei ira nikua na dau tukuna tiko mai. Na gauna mada ga qo, from nothing. Mai na sega ni dua na ilavo, mai na sega ni dua na ka. Au tu sara mai na koro, mai Bucalevu, mai na loma ni vanua sara kei Ra. Sa udolu tu na tamata e Viti sa muria tu na movement qo. Sega ni dua vei kemuni e gadreva na soli vei au dua na ka. Baleta niu sega ni vaqarai kemuni mai mo ni papitaisotaki mai dua na isoqosoqo lotu. Nikua, nomuni sa cavuikalawa tiko mai na wekaqu. O ni sa lako tani tiko mai na loma ni bai eda vesuki tu mai kina e liu. Qo sara ga na veipapitaisotaki ni Yalo Tabu. Ena sega ni caka tale ke e dua na veipapitaisotaki ena wai. Baleta qori na ivakatakarakara ga ni vakabulai. Qori na shadow of the things to come. Sega ni dua na veipapitaisotaki ena caka ni ilakolako. O cei o yau meu papitaisotaka na tamata? Sa oti na nomuni papitaisotaki. Na gauna ni veipapitaisotaki sa oti. Kena era sa oti, qori na cakacaka ga na lotu vaKarisito. Na gauna ni Kalou, e sa na cakacaka ga kina na yalona na Kalou na vosa. Ena Ena tara ga na yalo na matamata mai na veimatavuvale, mai na veisaqata kece ga e vale, noda vanua kei na noda vuravura. Ka ra kacivi ira vata ga mai ka vukica na lomana kei na yalodra. Qai solia vei ira na understanding. Ko lutu mai qo mai na stardust, mai na cosmos. Qai vakalutuma kei na utu ni tamata. Ko veiwekani ga na dela ni nomu vanua kei na dela ni nomu dra. Sega ni papitaiso na cagi. Nomu sa woke up, nomu soqosoqo lotu. Tou dabe tiko nikua. Da sa lako tani mai kina, ni sa rai na matada, sa rogo na daligada, sa kila na lomada na ka dina, sa tara tiko mai na yalomu qori na yalona na Kalou, ni sa gauna sara vaqo. Dau tukuni tiko na sovaraki ni Yalo Tabu e vuravura. Koya sa rauta tiko na lulutu mai na knowledge qo kei na kila ka qo mai na maliwa lala qo kei na loma ni bula ni tamata. Koya sara qo na ka tukuni tiko ni sovaraki ni Yalo Tabu. Sa kunei kemuni qo na yalo na levu. O ira na noda ra muri tu mai qo na veiyasai Viti kei ira na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Sa cakacaka tiko na yalo ni Kalou. Sa qai oti qo e dua na yabaki na movement. Qai vakacava me lima na yabaki ena vakatoboicu ga o Viti? Ena vakatoboicu ga. Au na sega ni vakatoboicu toka ya. Ena vakatoboicutaki koya ga vakataki koya o Viti. Baleta na movement qo e sega ni lakolako vakatamata. Tukuna tiko na nona vosa ni na roboti vuravura. Tou biuti vuravura mada. Tauri Viti ga. Ena roboti Viti na veikilai kei au me vaka sa rau ubia na wasawasa na wai. Gauna oqo sa kilai Viti o Jisu. Ni lakolako toso tani muri qo, ena ubi Viti ena nona vosa me vaka ubia na vuravura na wai. Ena yaco na gone vei keda na veiwekani. Sega ni vakatara tautautaki. Keda sa bolo, keda sa mai dabe nikua. Da sa cavutu mai, da sa biuta mai na itavi vakalotu. Da biuta mai na veivanua da vakaitavitaki keda tu mai kina. Kena vakanananu qo, kena vakabauta. Da sega ni lako tu mai qo me mai tauyavutaki tu da ni soqosoqo lotu, baleta qo na lotu ga ni vanua qo. Sega ni dua na ka me gadrevi mai na nomuni bula, o veimatata tu ga vei keda. O ni sega ni kau tiko mai me matata ga vei ira na dauvosa. Era vosa tu mai na wane ni livaliva na veigauna, na veicoqacoqa, me ra tukuna tiko ni vaqara tu qo na isoqosoqo lotu, me tukuna vei keda nikua ni sega. Baleta na lotu qo e sa tukuna tu vei ira na Kalou ni na cuva kece kina o Viti taucoko. Sega ni dua na drotaka rawa. Koya ga na drotaka na mate. Koya ga na bese na mate. Baleta na cava? Na ilakolako, ilakolako duatani. Qo na ilakolako ni veisereki, qo na ilakolako ni bula. Tamata na talaidredre kina ni sa duri na gauna, sa vo lailai sara na gauna. Vo lailai sara na gauna. Sa tiko vakavodo tu qo na waqa ni bula. Tukuna tu niu raici ira na veituraga, ira na muaira ni veituraga. Era caramaka e liu na sala. Mai na toba o Tui Nawaka, uluniwai o Tui Nasikawa, Tui Nabuavatu ratou salavata. Era caramaka e liu na sala, qai muri mai e dua na wane vinaka, qai vakasoqoni ira na wekana me ra mai vodo ena nona waqa. Ni na yaco mai e dua na gauna cala, o ni na qai tukituki sa sega ni dola rawa na kena idola sa dredre sara. Se kena gauna oqo me sa toso mai na kawa iTaukei. Veivutuni mai na tamata. Sa mai caramaki tiko na sala tu ena vosa na dela i Viti. Ena domo ni dua na daukacikaci. Me veivutuni mai na tamata mai na kila ka cala, mai na vakabauta cala, mai na vakanananu cala, mai na vakanuinui cala. Au sa dara mai na isulu qo, baleta ni sa kama yaco tu nikua na valenivolavola na JCC. Vata kei na valenivolavola ni tamata iTaukei. Death. Vei keda me dusia na lomada na kawa iTaukei, meda yadra, meda vaqara e cei tu kina na Kalou qo e Viti. Tou kaci yani vua me rawa ni rogo mai. Na ligana ga sa toso tiko qo me ko yadra mai. Baleta o koya na ligana tu ruarua. Tu na liga ni mawi, tu na liga ni matau. Nona liga ni mawi ga da vakatoka tiko na tevoro. Baleta o Setani da rogoca na iVolatabu, o koya e talai tiko ga me lai cakava ka. O koya e talai me lai cakava ka. Soli vua na galala me rawa ni vakayaco ka. Kena ibalebale o cei talai koya tiko? O koya ga e lewai koya. E caka tiko qo baleta na vinaka kina o iko. E caka tiko na ka tarai Viti nikua me rawa ni bula mai na kai Viti, me rai mai na matana, me raica na ka dina. Ko na ka dina oqo e lili tu e waraka tu vuravura. Kemuni na wekaqu, na vakabauta kei na ka dina rau sega ni sota rawa. Faith and truth rau sega ni veiwekani vakadua to infinity. Rau muria tu e rua na laini duidui, na vakabauta oqo vata kei na ka dina. Baleta na vakabauta e sega ni ka dina. Na ka dina e sega ni vakabauti. Na vakabauta ni define-taki koya, ni vakamacalataki koya ga vakataki koya o vakabauta ena loma ni lotu vaKarisito, koya dabe tiko kina na lotu vaKarisito nikua. Nona foundation stone na vakabauta. Keimami sa vakabauta qo, keimami sa vakabauta qo, keimami sa vakabauta qo, keimami sa vakabauta qo. O vakabauta dua na ka o sega tu ni kila. Ni vakamacalataki koya vakataki koya na vakabauta, qai tukuna tu koya na nona vosa, na vakabauta is the substance of the things not seen. E sega tu ni laurai, nomu vakanananu sa laurai tu. Sa vaka tu vei keda ni sa vakayacori tu na veika e sega tu ni yaco, se sa vakarairaitaki tu matada e dua na ka e tawa kune tu. Keimami na vakabauta e dua na tara. It's a dream. Dua na illusion. Dua na vanua. Sega ni ka dina. Na ka dina, iko raica. Noqu rai tani qo, raici kemuni na ka dina mo dou kila, e tu sara ga qo, kemuni qo na ka dina. We are the truth. Keda ga qo na ka dina. Sega tale ni vakabauti. Nomuni cavuikalawa tu mai nikua, sa cavuikalawa tu mai qo na ka dina. Baleta na koya ga na ka dina. Me lesu ga mai vua na itaukei ni ka dina. Na nomu Kalou, tiko na dela ni vanua qo, nomu ka dina, na koya itaukei, tiko ga i Viti. Baleta nomu dra e sema ga i ke. Nomu bula, na utomu, sema ga i ke. Na yalomu, sema ga i ke. Na vanua ga qo tiko kina nomu uciwai. Keda qo da dau tu na noda uciwai. Toka na noda wai lailai mai na koro. Tiko na noda yavutu. Vanua ga qo e sema tu kina na utoda. Noda vicovico, noda vakanananu, vata kei na noda mona. Nomu ka dina, tiko ga i ke. You are coming to the truth. Eda toso tiko ga mai qo, eda toso tiko ga mai qo na ka dina. Baleta na ka dina qo e tu ga qori vua na noda bula. Toso tiko na tamata mai na dua na isoqosoqo lotu ki na dua na isoqosoqo lotu ki na dua na isoqosoqo lotu, era nanuma tiko ni ra vakasaqara tiko na ka dina. Sega. Ira sega ni vaqara tiko na ka dina, era vaqarai ira tiko ga vakataki ira ni ra yali tiko ena nodra loma ni bula. Yali tiko na tamata ena loma ni nona bula ga vakaitaukei. Baleta ni o kaiviti tiko qai vaqara tiko e dua na ka e sega ni veiwekani tiko vata na nomu dra. Sega ni veiwekani tiko vata na yalomu ena dela ni vanua qo. Sega ni veiwekani tiko vata kei na nomu itovo na kena ivalavala. Keda na tamata dau vakarokoroko. Sega ni rawa meda laki duri ka kaikilai tiko e matana na noda Kalou. Tabu. Tabu na noda Kalou. Da veivutuni mai kina. Dabe vua, toro yani vua na yalo vakarokoroko. Vakarokorokotaki koya me vaka sara na tamamu. Ke sega ni duri mata i tamamu, kua ni duri mata na nomu Kalou. Ke sega ni kaila mata i tamamu, kua ni kaila mata. Ke sega ni vakasosa mata i tamamu, kua ni vakasosa mata na nomu Kalou. Rokovi koya, baleta qori Kalou kaiviti. Koya Kalou vakaitovo, nona itovo ga, koya nomu itovo tiko. Nona vakanananu sara ga, nona vakanananu tiko. Na nona bula, koya noda bula tiko. Tou vakalesui kedatou lesu vua. Kaiviti na vanua nikua. Na ka sa mai yaco qo e matada. Da rogoca ni sa vakayacori, sa mai yaco tu na siga nanoa. Na mataka nikua. Sa mai yaco, e. Meda nanuma tiko, sa dusia mai qori vei keda e dua na katuba. Meda sa qaqarauni kina. Sa yaco mai na gauna qo. Sa lekaleka sara mai na nona ikoito. Kua ni talaidredre na kaiviti, ke o dabe tiko nikua se o dau vakarorogo tiko mai na gauna nikua, meda qarauna noda bula. Ena sega ni mai strike-taki iko na agilosi era lako mai na lomalagi, eda vakabauta tu nikua ni tukuni ga na vaqo na agilosi. Agilosi. Agilosi, noda vakanananu ni o masu tiko. Kerea sara veitaqomaki ni nomuni agilosi. Noda vakabauta, qo na agilosi qo ra vaivukavuka kece, ra kai valagi kece, kece tu na kena irairai. Sega ni dua na agilosi qori tiko i Viti, tiko i vuravura. Qori na agilosi bullshit. Baleta iko na tamata yago loaloa, ke qai dua na agilosi tu ni ka loaloa, e tamata kece agilosi tevoro sara ga. Kua. Era na sega ni mai mokuti iko, era na agilosi qori, because they are not there. They never exist. Noda agilosi ga o keda ratou ga mai gutugutu tu. Nodatou guardian angels ratou ga nodatou kalou. Ko ga kedatou a vu ga mai vei iratou. O ratou ga taura tu na kedatou ivola tukutuku. Tukuna tu na kena qaqalo. Na ivola ni vanua tiko i tamaratou nodatou qase. Vakacava na tamata oqo, nona vakarau ni veiwekani vata kei na nona dela ni vanua. Vakacava na nona veiwekani vei ira na kai nona. E tamata dau lomani ira se sega? Ya na matai ni ivola na cegai vata na nomu bula ni sa kau ena kauvana. Na cegai mai vei iko na ivola ni vanua. Mai na liga na nomu qase. Ena wiliki mai liu na ivola ni vanua. Sa qai wiliki tale ga na ka e rua. Na nodrau ivola na siga na vula. Rau vola tale tu ga na kena itukutuku. Na ikava na ivola vukavuka. E vola tu ko Lutu na vuravura me baleta na sowiri kei vuravura. Tukuni tu e dua tu na turaga na yacana Lutu na vuravura, ko taura tu na vuravura qai cowitaka tu. Me vaka i Hercules vei iratou mai Greeks. Na yacana tu i Viti o Lutu na vuravura, ko sowiritaka tu na noda vuravura, tu tale ga na dua na ivola. E vola tu na nomuni bula vata kei na nomu bula. Na keda roka. Kena ibalebale, dua na ivola tiko na ligadratou na nodratou qase. Qo na vuna. Na kena ikuti tiko mai vei iratou. Ni dua e cakava cala dua na ka na dela ni vanua. Ke dro sara me yaco na vula. O na tubu tu na yaco na vula. Iko na lai kana kuti ga mai na vula. Dua tu ni vakabatina tiko na vanua, vakamatana e bula tu, baleta ni o koya e bula tiko mai muri qo. Ko sega ni bobo tiko, ko e bula. Baleta ni ko bula tiko, ko e bula tiko. Qo ga. Ko kena tu kila, ko taura tu na keda ivola tukutuku. A na mai wiliki. A na mai laurai na kemu ivola e mataka. A na wiliki mai vei iko na ivola. Qo dua na tamata. tamata dau vakacaca mai na nona loma ni koro. Qo dua na tamata dau vosavosa cataka na koro. A levu tu nikua da rawata so mateni ga mai, mavoa na koro vata kei na lewena. Kua, qo na itovo ni tamata viavialevu. Da vakaitovotaki keda ni valavala dina ni kai iTaukei, sinai kina na vakarokoroko. Baleta ni ivalavala ni tamata lotu dina, e lotu dina ga vua na nona lotu ga ni nona vanua. Sa nuitaki tu vei keda na siga nikua, o da lako tu na noda vakanananu meda na vakilai keda tiko vakavinaka. Keratou tukuna tu ni ratou na agilosi vola tu na kemu itukutuku, tukuna vei kemudou nikua, vosa tiko mai na vanua na kemu itukutuku, vola tiko na nomu tubu mai muri. Na nona ivola na mai wiliki vei iko, na mai wiliki matamu na ivola ni vanua. Ko kauta mai o koya. Qo dua na tamata dina. Dou vakatotolotaki wale sara na siga. Me ra tomana tu na nona bula i vuravura. Nodra ivola tale na siga na vura, kemuni keda sega ni vuli. Kena vinakati mo dabe ga vua na nomu bula, mo kua ni dua na ibulubulu mo vuravura. Mo lotu ga na nomu bula. Na noqu bula ga me tu kina na noqu lotu vakataki au. Me nona itovo ga kei vunau na noqu ivalavala. Me kua tale ni dua na ivunau e tu mai vaqo mo vakaivalavala kina vakalotu, qai tu ga noqu ivalavala vakataki au. Ka ga na yaco kina, io na dua na ibulubulu boro vuravura. Na ilakolako qo me mai walia na leqa ni bulubulu boro vuravura. Me vakadabera na kai iTaukei me kai iTaukei dina. Vakaitovo, vakaivalavala, baleta ya sara na ka e vinakata ga na Kalou, ni bulia ga na Kalou na tamata me mai vakaivalavala ga vua na nona ivalavala, ka vakaitovo ga vua na nona itovo. Sega ni tovo e bulia mai dua tale isoqosoqo lotu mai na lawa. Qori na lawa vakatamata. Qori na bula vakatamata. Ka kece tu ga na noda cultures. Sa tu rawa ga qo vei keda. Qori na noda bula kai iTaukei. Ni nanuma tiko nikua, eda sega ni lako curuma tiko qo meda mai vakaduria tiko e dua na isoqosoqo lotu. Mo ni mai lewe ni dua na noqu isoqosoqo lotu. Sega. Baleta o yau vata kei keda taucoko, eda lewena taucoko na nona lotu na Kalou ena dela ga ni vanua. Au dua na nona waqawaqa. Ena dua na dela, au idewadewa ga mai na ivosa ni bula vei keda na kawa ni bobula. Vua na dua na dela ni gauna. Sa kena gauna oqo mo tukuna kina na itukutuku vei Viti nikua. Vei keda tu na dabe nikua, tou sa tekivu kauta yani na ilakolako oqo. Sega ni dua na papitaiso na caka. Sega ni dua na kumuni lavo na caka. Na ka lalai ga e rawa ni cau kina na tamata. Vaka rau cakava tu na turaga mataqali, rau na iTaukei, rau sauma tiko vei keda na hall oqo, na nomuni va na siga vata kei na kena ivakaloma vinaka. Se na wainimoli, na keke ni sa dui kauta mai kemuni duadua oqo, da mai cau tu kina nikua, sa koya sara ga na dau cau ena nona ilakolako na Kalou. Sega ni dua na ka na tukuni yani. Sega ni dua na ka na vakacalati yani. Never. Nothing. Noqu ilakolako mai na loma ni tolu na yabaki oqo. Loma ni tolu na yabaki. Au calata taudua sara tu ga mai na vosota. Na sacrifice kaukaua sara. Oti vakadua noqu iteitei. Oti noqu ka taucoko, na noqu sa, meu toso tu ga meu kakua ni tawa. Au sega ni kerea vua dua na tamata na ka. Au vinakata meu vakadinadinataki au vua na noda Kalou Ratu na vosa. Ni rawa ni calata na nona kaci ena vuku i Viti kei na nona gauna. Au sa rawata. Sa rawata. Sa pasitaki e kena pasi. Sa tu qo keda na vuana. Kena lai cake Lautoka na va tale ga qo sa na levu cake. Kena lai cake Labasa na va tale ga qo sa na levu cake. Kena caka tale beka i Suva na yabaki mai qo sa na qai levu cake sara. Ke tiko kece kena tamata e vei tiko nikua e lailai vei keda na hall qo. Sa ra sema tu ga mai, ke lako ga mai na loma ni noda matavuvale, na hall qo sega ni rawa tiko. Da sega ni lako mai qo meda mai tara isoqosoqo lotu. Da lako mai meda mai veisereki ga. Meda kauta na veisereki, sereki ira tale na tamata. Da kauta ga na veisereki, da laki sereki ira na tamata. Come out of the churches and be a free man. Come out of the churches. Ka lesu ga ki na nomu bula, to your cultures. Vua na noda bula. Vakabauta ni sa matata vei keda. Qo sega ni dua na ivunau ni soqosoqo lotu. Au sega ni promote-taka tiko e dua na isoqosoqo lotu, au promote-taka tiko na vanua. Baleta o iko ga o Viti. Ni tukuni Viti iko, au tukuni iko. Ni tukuni Viti iko, au tukuni iko tiko, au tukuni tiko na Kalou. O ratou qo e dua ga na ka. Baleta na gauna tu i muri qo, ena vinakati ga me buli vua ga na yago ni tamata. Qo na imatai ni kalawa vei kemudou na wekaqu. Na imatai ni kalawa qo kemudou taura tiko. Me na sa sereki mada mai na veivakabobulataki, na qai cava i kalawa mai. Se vua e levu na program na qai lako curuma i muri. Na kena buli na kena itovo. Na kena vakavulici na itovo. Na vakabulai ni bula ni tamata yadua. Vakaitovo. Era na qai muri mai vei ira na qai mai cakava. Era muri tu mai vei ira na qai mai semasemata vata na bula. Noqu itavi ga na sereki kemuni rawa. Noqu itavi ga na mai sereki keda rawa. Mo tu mai veitauri liga, tou veisereki voli. Tu lako vata ni lakolako ni veisereki. Levu era tu qo ra tagi tu, ra veisereki tu. Era sega ni raica rawa tu na rarama. Sa bula na noda lotu. Ira na veilotu kece tu qo, era na promote ga na nodra doctrines. dua na competition levu caka tu qo. Era dui volitaka nodra products. Kena rogorogo vinaka. Ni ra volitaka tu nodra product, o ratou qo volitaka tu nodra product. Taketaki tiko cei? O iko na consumer. Vata kei au. Mo biuta mai na vanua iko tu kina qori, mo sa lotu vinaka vei Jisu i ke. Mo sa vakabauta tiko na bula tawamudu, rere tu na rusa tawamudu. Se kaya tale o ratou qo, lako mai ke. Qo dina na katuba ni lako na bula tawamudu, me kua na rusa tawamudu. O Jisu ga tu i ke, na iVola Tabu ga tu i ke, Christianity tu ga. Na cava rau veiqati tu kina rau? Ni dua tu ga na ka rau vakabauta, dua tu ga na yavu rau dabe kina. Rau mai clash tu kina qo, baleta na cava? Baleta ga qo. Na ilavo. For survival. Era ka dina. Ke sega ni da solia na ilavo na loma ni soqosoqo lotu, ena mate na lotu. Ira sega ni bula kevaka sa sega na ilavo. Keitou tou bula tu qo sega tu ni dua na ilavo. Sega sara ni dua na ilavo lailai. Dua na siga au taubale tiko. Au gole cake i Tovata. Vei ratou vata kei Aseni. Na beka rau sa tu lai vakaitavi i Tovata. Ratou sureti au mai meu lai vakaitavi i Tovata, vaka na itikotiko ni yavu ni Tovata. Vale vei Tata na Kabea. Sega sara tu ni dua na ilavo tu na butako. Au sa vodo mai na koro, 7 na dola. Au mai sumi ga i makoi, au qiriti dua sara taciqu, tu kei na noa, me waraki au, me qai vodo kei na taxi. A mai makoi qai yali. Na soqo ni tekivuna 11. Au sa qai siro mai na taubale, mai na katakata ni siga. Taubale sumi vaqo vei Ramasani. Ia yaloqu sa kaya, tamaqu, bau dua mada ga na 5 dola me luti ke. Se dua na 2 dola. Me toso au vaqo, vaka na taxi sa katakata ni siga. Sega ni lavo dei. Taubale tu ga me lai yaco vaqo i valelotu. Au se curu tu ga na katuba na buno ya ni gusu vaqo vaka na tutu ni vunau. Au tu sega ni kila ni taubale tu ga. Oti dua na macawa keirau sa qai sota kei iratou na vosa na Kalou. Au tarogi koya sara. Dua sara na noqu taro. O ni raica tu na noqu taubale tu mai Tovata. Sa dodonu meu tu vei kemuni meu taubale tu. Koya cuva tu ga. Raica mai qai tukuna o koya, Timoci. Nomu taubale tu qori, daru taubale vata tu. Sa rui bibi na nodra sereki na noqu kawatamata. Na gadrevi kina e dua na tamata me solia sara na nona bula ena vukuna na ka. Keimami sa lako curuma e levu na, levu. Sega ni talaucaka vei keda na noqu ilakolako. Sa levu. Vata na veika titobu, na veika vakadomobula, na veika bibi e vuqa. Au lako curuma oti mai. Me sa rawa ni vakavua na tu vaka oqo. Me sa rawa mada mai sereki rawa kina na kawa ni bobula. Mo ni vakadeitaki kemuni tu nikua. Ni ni sereki au tiko mai, mo ni vakabobulataki. O ni sereki mai, mo ni vakacolataki. Qo na vanua ni o kauta mai me colacola bibi. Mo lako mai vua na nomudou Kalou na vosa e Viti. Me na mai vakacegui kemudou. Me na mai vakataqara vei kemudou na nona ivua. Ni sa mai rawarawa na nona ivua, qai mamada na muri koya. Cava mamada kina? Baleta ni tu ga qori vei iko. Ko sa tu ga vei iko. Na nona vakatulewa tu ga qori vei iko. Iko mo kilai koya rawa, kila na nomu vanua. Sa masuta ga na yacana, o sa kilai koya. Dina ke tu sara, au na gauna tu na tu kina qo, me cava na siga ni mataka, au na sega ni vinakata meu na vunitaka dua na ka me tana tu vanua. Koya ga na tiko ni lakolako ni sasagataki tiko qo, ni vakararamataki meda sereki. Baleta ni ra nanuma tu na tamata ni levu na ka au vunitaka tiko, sega. Au sega ni vaqara kina dua na ka me baleti au. Baleta au saga tiko na noqu bula vakataki au. Au bula tiko mai na koro mai na qele. Au vodo tiko mai na koro qo veisiga, meu lako tiko mai. E vinaka cake meu lako tiko mai na koro, meu sereki tiko vei keda na vosa. Mo kua ni moe tiko vaka dua na vale ni sucu. Mo dou raica niu lako sara tiko mai na koro na veisiga. E vinaka cake vei au, e vinaka tiko vua na Kalou. Baleta me ra vakabauta na tamata ni kua ni lakolako dina. Ni lakolako ni soli bula ena vukuna na wekada. Au via tukuna vei kemudou nikua na itukutuku oqo. Me ra rogoca ga o ira na vakarorogo tu mai na gauna livaliva ena siga nikua. Levu era dau viavia coqa. Era na sega ni coqa, era na lakolako. Ko iTaukei ga sa dau sa yadra na gauna oqo. Tukuna tu na nona itukutuku, keimami sa qai veivutuni. Ni keimami sa biu tu ki muri. Sa tu oqo na ka sa navuci. Neimami kawa era sa na qai nanumi. Mai na gauna oqo, between now, ka kauta yani ki muri, ena ivalu levu na Amaketoni. Na ivalu oqo me vakamatatataki na nodra na valuti na ivakavuvuli tani. Ni ra curuma mai na vanua era mai veiseyaki. Vosa ni Kalou sa nodra iyaragi. Tu na dodonu sa vakatagitaki, na mana kei na dina sa sega ni rawati. Vakarau mai na carubi na ivalu levu kei vuravura. E Amaketoni ni dau tukuna na ivalu ni Yalo ni tamata me ra vakabauta, me ra sukataki, ka ra kova na vanua. Ena tekivutaki na noda vanua, mo ni nanuma, qai tete yani ki na veiyasai vuravura. Ia na ivalu oqo mo ni nanuma, e rau na mai liutaka o rau na drua. Ena sega na loloma ena noqu gauna. Na qele mamaca na kavida e rua. Na sulifure kei na bukawaqa au na kauta, na kuita sa na tekivu tau yadua. Ke ra nanuma tu na kai Viti, vakarorogo tu nikua na kai iTaukei, na itukutuku e lasu, kua ni vakatovolea na itukutuku. Tukutuku e bula tu. E ka dina tu, baleta e vosa tu vei Viti, vei Viti. Ni gadrevi tiko me na vakatoboicutaki na vuravura. Na nona sa vesuki vuravura balavu tu mai na butobuto. Ena loma ni dua na gone balavu. Vola mai na iVolatabu o Jisu Karisito na rarama kei vuravura. Qai mai cava na Dark Ages ena loma ni gauna nei Jisu Karisito e vuravura. Dua na ka balavu. Me sa tu na Jisu Karisito, Jisu a vakabauta na vuravura ni koya na rarama kei vuravura. Me qai yaco na Dark Ages ena loma ni 1260 na yabaki ena loma ni gauna ni yaco e vuravura. Nikua, 2019. Sa mai yacova vuravura, the peak of spiritual darkness. Na ulunivanua cecere ni butobuto sa tara sara tu ga vuravura kei Viti ena siga nikua. Sa ra vakalawataki na ka ca me sa ka vinaka. Sa vakalawataki na ivalavala ca sa mai caka me sa ka vinaka. Sa vakalawataki na vakalutu, se na abortion. Sa vakalawataki na veiwatini na tagane kei na tagane. Sa vakalawataki na prostitution. Sa ra vakalawataki mai na veika kece ga e kauta mai na leqa ena noda vuravura, sa ra caka me lawa, me sa ra legalize na ka e cata dina na Kalou. Vica na rarama. Rairai sa kata bokoboko toka na rarama oqo, baleta sa oti ga mai na nona. Sa vinakata e dua tale na rarama me tucake. Ena sega ni tucake ga vakavosa, me tucake vata kei na kaukauwa. Na rarama e via tucake tiko qo, koya me na tucake with power and authority. Kaukauwa qo tu i Viti. Ena mai dua na tamata ena qai mai taubale na kena savasava. Tou sega tu ni kila o cei. Au tale ga sega ni vakamacalataka. Qai tukuni vaka mai na noqu. Ia sa lako sara tiko ga qo na noqu. Na ivalu qo mo ni nanuma rau na mai liutaka rau na drua. Sega na loloma na kena gauna. Qele mamaca na kavida e rua, na sulifure kei na bukawaqa au na kauta, na kuita. Sa na tekivu me tauyavu. Ya na vuna sa vakavodo tu qo dua na waqa. Sa na sagasaga e liu na veiyasana. Me vakasoqoni ira vata na wekana, me ra vodo ena nona waqa. Ni na yaco mai dua na gauna cala. Dua na economic crisis sa tu e liu qo. Dua na gauna dredre tu e liu qo. Gauna vakarerevaki. Sa kena gauna donu tale ga vei kedatou na dabe nikua, kei kemuni na vakarorogo tu mai, ke tiko i taoni, sema tiko na koro. Lai tei tiko na kakana na koro. Tei tiko na tavioka. Tei rau tiko so na yaqona, tei tiko so na dalo. Vei keda na gole mai na veiyanuyanu, vakasaga dua na ka, me tiko dua na vanua mo na sema rawa kina, baleta na gauna tu mai liu qo ena sega ni levei rawa. O vuravura ena comes down. Tukuna tu na itukutuku ni yaco mai dua na gauna, na noda vanua ni sa na taiki. Sa tukuna oti tu na madigi ni ra na davo kece na veibisinisi. Davo kece. Ke baleta dua na economic crisis e tiko e liu qo. Era na crumble kece kina na veibisinisi ena noda vanua. Bisinisi era sa na dui cease. Cease, e? Cease. Se cease to exist. Bisinisi era sa dui cease. Ni sa na tasogo na ivurevure ni nona siga. Se da veivakasalataki rawa tiko. Au se vakasala tiko mai na vica na gauna sa oti. Au se vakasalataki keda rawa tiko, sema tiko na tamata na koro. Ra vakavulici rawa tiko na luveda. Me ra kila na itovo mai na koro. Me ra kila na ivalavala mai na koro, kei na lasa ni bula mai na koro, me matau rawa, me dua na siga iko na yaco na koro. Iko na sega ni lewa. Vinaka cake ni o sa vakasalataki rawa oqo, mo nanamaki tu kina ni dua na siga na ivakalawa oqo, au na yaco na koro. Meu yaco na koro, tiko mai na koro dua na vuni jaina, dua na kena vuni tavioka. Mo ni tiko. Se talakataki rawa. Ni ciqoma tiko ni message tiko, se ni message tiko tamata, sa kena gauna me tukuni. Me vakayadrati kina na kai taukei nikua. Ke o vakanuinui tu na nomu ilavo, na ilavo qori na oti mai very soon. Ke o vakanuinui tu na nomu cakacaka, na cakacaka qori na takali mai. Baleta gona me tucake kina na Kalou qo ena nona gauna, ena ka vou sara na ka kece. Au na vakavoutaka na ka tu. Ena ilavo vou, ena system vou, ena kabani vou, ena matanitu vou, na ka tu na tamata vou. Meu sa na qai vakavouya na ka kece. Kena lakolako. Ni mai buli na tiko ga qo, mo ni tamata yadra na nomuni vakanananu. Sa toso tiko na noda matanitu. Sa qaravi tiko na nona itavi. Sa qaravi keda rawa tiko. Sa toso tiko o koya, iko tale ga mo toso tiko, kua ni wele tiko. Sarasara tiko na matamu, yadra tiko na nomu vakanananu. Sa rara tiko na gauna, kere kei ni vakatakiliki. Sa kacikaci makawa na gauna. Tukuna vua na nona maledivosa. Na cabe ni siga mai na mua i ra ni vanua. Cakacakataki na walu dua, vakacicivi na walu rua. Veitaravi ni vanua na qai lai dua. 8 plus 1 equals to 9, tou sa mai dolava na itubutubu ena 2019. Sa na vakacicivi na 2010, sa na duri mai kina 2020, sa na dabe na 8 plus 2 equals to 10. Sa duri kina na tens. 20, sa na cici kina na ituvatuva levu ena noda vanua. Ko na toso ga vakataki koya na message qo. Baleta na ka me liu qo, ena sega ni liu mai na bisinisi i Viti. Ena sega ni liu mai na ilavo i Viti. Qo na vuna na daru kina ira kece na wawa ilavo tiko. Vaka na veisoqosoqo kece era toso tiko i Viti, era waraka tiko me cabe na mana. Ena sega ni yaco, ko qo me liu mana. Me liu rawa na spiritual revolution that will make the solution. We need the spiritual revolution to make a solution. Sa tara dua na ka. Tou na sega ni cakava dua na revolution mai valu. Na spiritual revolution ga qo era kauta mai na solution ni noda leqa. E matata tu vei kedatou ya. Qo na ka me na liu. Era na oca na wawa ilavo. Era na lai oti dua na yabaki, na lai rua na yabaki, era na sega ni rawata. Baleta qo na ka e waraki tiko me liu mada, me liu mada na revolution vakayalo ni nomu sereki. Na qai cabe mai na ka totoka mai kina. Kena ikuri sa tu oti. Ira wawa tu qo, waraka tu na lewa ni qo. Na misini levu e vutu godrogodro me vakalesui lesu na liga ni Kalou. Sa na lesi e dua o ira na tamata. Sa lesi e dua me vakadreta koto. Me na yadra mai ko Viti taucoko. Tei yarua na vakasosolo. Sa voleka ni vosa. Ko ira tale vakadua. Na misini levu e vutu godrogodro me vakalesui lesu na liga ni Kalou. Noqu duri tiko. Tou sa na tiko mo tou dreta lesu na liga ni Kalou. Sa cici tu i liu mo tou dreta lesu ki na ilakolako makawa. Tou sa mai veivuke tiko mo tou sa dre. Au a dre duadua tiko mai liu, nikua tou sa mai lelevu, tou sa mai dreta. Tou sa mai dreta lesu. Tou sa dreta tiko. Na levu ni nodatou mai veigugu qo mo tou sa veitauriligataka na idre qo. Ena taluva ga o Viti. O Viti na davo ga kei na ilakolako makawa. Dua na veidre qo, karua dua na veidre dai. Karua dua na veidre dai. Sa toso tiko na veidre. Au vinaka ni sa tubu cake tiko mai na iliuliu ni tamata sa mai dreta vata tiko na moni daliwa. Ena tacava kece mai na veika. Ena tacava kece mai o Viti. Baleta na ituvatuva ni gauna e sa tu vaioti tu ena yaco mai. Ena sega ni rawa ni lako i Viti. Ena sega ni rawa tale ga ni sega ni yaco. Noda itavi ga, tokona tiko na toso ni noda matanitu levu ka mai Viti. E nona tiko na gauna. Na ka kece e vakayacora na dela ni nona gauna. E nona. Kedatou, tou alainitaki keda rawa e liu ena ilakolako qo. Na vo ni tamata kei na nona dui itavi era dui cakava. Kedatou na dui itavi mo tou mai kila. Tiko eso tu tale na ka na nodra itavi era na qai cakava. Vakavouta mada tu vei kedatou na tikina qo. Ena mataka nikua, baleta niu vinakata mo vakacegui ena nodratou lomatarotaro tu e levu ga kei na nodra vosa. A ratou tu mai vei au, kua ni vaqara isoqosoqo lotu, kua ni vaqara ilavo ena ilakolako. Au tukuna vei kemuni nikua vata kei ira taucoko. Lalago e sega. Ke dou nanuma ni na leqa e muri me na caka vakakina, as long as I'm here, never. Vakavosa kemuni na mataka na qele, ke dua tale qai muri mai, ena sega ni cakava rawa. Baleta qo e sega ni dua na tamata e nona lotu. Qo na nona lotu na Kalou, na lotu ni vanua qo. Na lotu vakaitovo, na lotu vakatamata, na lotu e vakaivakarau, na lotu e vakavanua. Qo na lotu kaukauwa, na lotu dina, na lotu e tu kina na mana. Sa vakavuna tu qo na noda waqa. Na waqa na lai kasa dina yani vua na kena matasawa, matasawa lagilagi. Ni takasa na waqa, tu tu na kena tutu, ni qai vakatakasa yani kina. Ena vakarewataki sara na kena roti. Sa na yacana tu na lagilagi o Viti. Na veilomani na ka wasei. Sa kauti keda lesu i Parataisi. Ni gauna takasa kina na waqa qo. Sa tekivu soko yani qo. Sa soko tiko mai vakamalua. Sa tekivu vakavodo qo. Sa tekivu dredre qo. Na gauna me na takasa yani kina na waqa, na tekiduru ni lakolako, sa takasa yani, sa cava yani vanua. Ena vakarewataki vata na kena rotini. Sa na yacana tu na lagilagi o Viti. Na veilomani na ka wasei. Sa kauti keda lesu i Parataisi. Ya na iyaloyalo ni bula keitou lako tiko. Na ilakolako ni revolution qo me kauti keda lesu ga i Parataisi. Sega ni dua na ilakolako ni veivakarusai. Sega ni da kauti tiko me da lai vakabobodotaki. Sega ni me sereki keda, sega ni da me sereki mai me da mai vakamatei. Na leqa tiko na mindset ni tamata nikua, ni ra nanuma tiko me ra rawa ga ni ra qai qarava na Kalou kevaka ra lewe ni dua na isoqosoqo lotu. Au tukuna vei kemuni nikua, sega. Io, iko qarava tiko ga na Kalou, ke o sega ni lewe ni dua na isoqosoqo lotu, you can still serve God. Baleta na Kalou o vaqara tiko, ko sega ni tiko mai lomalagi, ko tiko ga qori lomamu. Ko tiko ga vanua ni bula, tiko ga vei ira kece na tu eso. Ni sa cakava ga vei ira, io, doing it unto him. Kauta voleka na Kalou vei iko, kua ni raici koya tiko vaya. Ka voleka ni kena nikua, na vakaraici na Kalou, sa tomani yawa. Da qai tukuna na kena itukutuku, bulia na kena gaunisala me yaco vua, me sa rui dredre qai sa rui yawa. Vakavoleka tiko ga mai, o kemudou dou duavata tiko. Ni o duri tiko qori iko na nona image ga vata na nona likeness is you and me. Ko tiko sa voleka mai vei iko, voleka sara. Kevaka na ka kece ga o cakava tiko, mo kila tiko o koya cakava tiko ga vata kei au. Me rawa ni veisautaki iko ga vakataki iko iko. E mo dolava ga na nomu vakanananu mo raici iko. Mo kila na nomu bula. Nomu subconscious mind me yadra. Nomu third eye se na single eye me rai. Me rawa mo raica. Ia mo kilai iko ga vakataki au ni ka mo cakava, kevaka mo curu tiko, baleta Kalou tiko vata kei iko, curu tiko. Na lako tiko ni lakolako lesu i Parataisi. Ni lakolako ni veilomani. Ni lakolako ni cakacaka. Ia ni lakolako. Ni lakolako e tu kina na bula. Ni lakolako e tu kina na veisereki. Da sa mai yacova tiko dua na dela ni gauna. Levu na tamata rogoca tale tu ga, vinakata mo wasea vei keda nikua na cava na vuna e tou vakayagataka tiko kina na iVolatabu. Na iVolatabu qo mo tou kila qo na noda. Qo na nomuni. Na noda itukutuku, keda itukutuku, ka tamata qo ka bulibuli ka keda na Kalou. Ni o sa kila na ka au vakamacala tale matanisiga. Ni Kalou qo a veibuli dina tu ga na vanua qo, na sega ni dua na vakalasu rawa. But na religious people, ni ra na raica na iVolatabu, ra na kila tiko ga ni Kalou a bulia na vuravura ena lomadonu ni were. Kacivi keda na yacana ni matanisiga. Me yacana mai nikua. Se bera ni veisau na vuravura, se bera ni veisau na cakacaka ni matanisiga. Se paradise tu na gauna a Viti, we are still the paradise of the world today. Sa via yali tu na vuravura kei na itovo. Sa kena gauna me restore-taki tale na itovo ni kawa iTaukei dina. Na nomu itovo mo kila, our culture will be our religion. But me rawa me maintain-taki this paradise. Vei ira na kai vuravura sa tagi tu na nodra vaqara na iwali ni nodra leqa. Era na vosota mai na vanua. Tu na nona vosa, na nona vosa. Nona sa mai cava na nona bula sa lai tu cake tale. A qai solia mai na qaqa ni meke. Nona itukutuku e tala mai na vusu ni ua, qai yacana tu na meke ni ua. Sa qai tu mai kina na kena itukutuku. Qai dua ga na qaqa ni me cavuta kina, ni qai tu matua ga mo ni waraka na kena sa na saumi na noqu cakacaka. Era na coki mai na veiyasana. Era na coki mai vuravura. Dou na raica na lelevu, na surprise, ni lako ni mataka. Na gusudra sa na sega ni vosa rawa. Ni sa na vesuki ira tu. Eda na raica na kurabui kei vuravura, baleta na cava? Tou sa mai liu tu na noda. Baleta na bula ni kawa iTaukei sa rui bula mosimosi. Ni ra na butuki Viti ga, era na mai tagicaka. Era na cei bese ni biuta lesu, me ra lesu. Ni vakacava ke sa lesu na itovo dina kei Viti? Na veikauaitaki qo. Qai cabe vata na kaukauwa vata kei na mana kei na nomuni bula yadudua. Baleta na bula oqo au via tukuna, e rau solia tiko na matua. Na icegu, na mana ni vuravura sa na suka tale i noda vanua. Ni first class ko Viti Levu, ni first class ko Viti Levu. First class ko Viti Levu. Ko qori ena caka na nomuni dui ua. Au via tukutuku vei kedatou qo dua na itukutuku sega ni yawa. Na iVola Tabu qo, qo na keda itukutuku. Qo na noda ivola. E noda ivola vakacava? Na vanua qo a tekivu kina na Kalou, nona bulibuli ka tu ga kei na tamata. Na kawa tamata qo ra tu i kea, sa qai kauta na rarama i vuravura. Tukuni nomu tu ni vuravura qo se qai 6000 ga kina 8000 na yabaki. Kua. Qori na nodra gauna ni existence ni ra qai valagi. Baleta ira evolve mai vua na mani. Ira evolve mai vua na apes. Sega ni o keda. Keda se original ga mai liu, vaka tu ga qo, noda buli keda na Kalou mai na kuru ni soso. E rawa ga ni rua na tamata loaloa, rua na veiwatini loaloa, ra vosa tu me dua na yago vulavula. Sega ni rua na yago vulavula, ra vosa tu me dua na albino yago loaloa. Ena sega ni rawa. E rawa ga ni rua na yago loaloa, ra vosa tu me dua na albino, dua na kea qai vulavula mai na kaivalagi. Sega ni rua vosa tu me dua na yago loaloa, rua na kaivalagi. Ke sa rua na kaivalagi, ra vosa tu me dua na yago loaloa, ena toro ni dua vei rau. Baleta sega ni rawa. Keda na original people. Sa qai tukuna tu na kena itukutuku ni gauna sa toso kina, rau sa vakavodo tu na basaga kei ira kece na tamata yaga. Sa vodo tale ga na lotu makawa, sa koya na lotu dina ga ni Turaga. Era qai kauta i vuravura na lotu. Era kauta i vuravura na Kalou. Koya bulibuli vuravura ni Viti. E tu ga i Viti. Na bula Kalou ni da lai dolava. Au raica, au rui rerevaka ni ko Viti na itutu ni yavana. Lomadonu kei vuravura. I cadradra ni matanisiga, se butuka tu ga na yavana mai na tekivu ni gauna. Se butuka tu ga na yavana. Keda bula tiko na noda vanua. O Viti na itutu ni yavana. Era qai toso, era qai kauti koya. Era qai kauta na kena itukutuku. Era qai kauta na nona roka ni bula. Kena iyaloyalo era qai lai bulibuli ka kina, lai buli rai kina na veikau tamata e vuravura. Era lai taleka na veiyasai vuravura. Me yacova sara ni sa laki vakatikori Na koro levu, na mata ni uciwai levu na River Nile. Ni rogoca na italanoa oqo, au na dolava kina nomuni vakanananu, ni qai vakayagataka na ligamuni kei na loma ni matamuni, mo ni qai vakelia, mo ni qai raica na kena dina. Au sa dolava rawa vei kemuni na kena katuba. Au na dolava rawa vei kemuni na kena katuba vakaitalanoa. Ni o muria tu na sequence ni noqu italanoa, qai nomuni itavi na lai research yadudua. This is the age of information. Nothing shall be hidden anymore. Ke qai dua se sega ni raica rawa tu na rarama ni dina oqo, tarogi iko ga. Sa kena gauna meda tarova cake na ka. Dua na gauna balavu keda vakatubutubu vei keda ra taro cake. Ka ga sa lewe tu mai colo, sa donu tu. Vosa kunukunu caka tu i ra qo, au na caka tiko ga. Baleta ni na lomaqu vata na yaloqu sa program taki tu meu tamata dau cuva ka muri na lomaqu. Sa oti na gauna muri na lomaqu. Qo mo sa muri tarotaro. Taro yani. Vakatoro yani na ka taucoko, vakatoro yani na yavu kece ga, qai turaga toka vei ira. Ni o sa raica ni sa ca, biu. Sa raica ni o sa oca, biu. Sega ni dodonu, sega ni dodonu mo oca. Na lavo vakatoro. Sega ni dodonu mo lai bubula. Dodonu mo lai galala. Dodonu mo lai siviki. Ni sa dolava vei kemuni na katuba oqo, na kila ka oqo, ni qai vakuria. Levu vei keda oqo sa cakava tu na research vakataki. Eda sa kila tiko na dina oqo. Ira sa qai toso. Na gauna era toso kina, ra setitaka na koro levu oqo vaka na mata ni uciwai na River Nile mai Aferika, mai Ijipita. Na yaca ni matai ni nodra koro o Numu. Qai mai veisautaka o Kiriki na gauna sa taura kina o Alexander na vanua ya me yacana o Nubia. Me yacova nikua sa yacana tale oqo o Nubia. Qori o Numu, nodra koro, noda qase. Ko na vanua oqo ko lai spring up mai kina, lai tekivu mai kina na the greatest and the longest civilization i vuravura. Ka e cici tu me udolu vakaudolu na yabaki. Mai Ijipita. Na matai ni vanua caka kina na veivoli mai Ijipita. Veivoli kina kei vuravura. Caka kina na Silk Route Trade, ka rau veivoli kina kei China. Udolu na yabaki na development oqo. Mai Ijipita ki China. Mai Ijipita ki na vei mainland India. Mai Ijipita ki na veivanua e Aferika. Nona sa vakatawani tu na vuravura. Oqo na vuna. Na itukutuku taucoko ni veilotu ni veikawatamata e vuravura era na sema kece ga vakadua i Ijipita. Buddhism, Hinduism, Shintoism, era sema kece ga i Ijipita. Na kena yavu. E tu vata na noda ivunau. Era dui kauta mai na nodra dui kila ka, era na veikawatamata mai na veiyasai vuravura, me ra dui lotu vanua ga vakataki ira. Era lotu ga according to their own cultures. Era kauta ga na kila ka vakalou, era lai vakadabera vaka nodra culture. Era qai qaravi koya kina. Era sa qai sautu. Baleta ni dua tu ga na supreme power. Koya e lewa na lomalagi vata kei na vuravura. Controlling the universe. Dua ga. Tukuni, tukuni ira e qaravi tevoro. Tukuni, tukuni ira e qaravi Kalou. Qori na vakaduiduitaki era kauta mai na kai Roma. Me mai tukuni tu vei keda ni bula na nodra kai vuravura. Ia raici ira na qaravi matakau tiko, ra sautu cake mai vei keda. Ratou kalougata vakalevu cake mai vei keda, ratou mamakutu cake sara. Keitou kerea tu na veivuke, tou sa qai vesuki na vakalevu. Baleta tou kerekere cala tiko. Baleta tou kerekere tiko vua, sega ni rogoca tu na nomu kerekere. Levu na nomu kerekere, lai tautauvimate ga, na kerea ga na bula, lai mate ga. Vuvunau tu ga, qasenikoro tu ga, eso na tamata, mate ga. O dina tiko. O sega ni tukuna tu na ka lasu. O tukuna tu na ka dina, baleta yaco na neitou matavuvale. Eratou na so na wekaqu, ra dau cola sara na lotu, na kena kaukauwa, ra mate dole taucoko. Kei na colati ni lotu, i vei na veimaroroi ni Kalou? Baleta dua na dina e tiko. Sa ra toso qo, sa qai tekivu na koro qo. Nubia. Cici tu na koro qo me udolu na yabaki, qo na vanua era tekivu kina na noda qase, na nodra cakacakataka na lewa e vuravura. Sa qai mai tekivu kina na volavola. Na imatai ni volavola e vuravura a caka mai Ijipita. Na imatai ni volavola e vuravura a caka mai Ijipita. Sega ni dua na vanua e vuravura a volavola e liu, volavola e Ijipita, koya imatai ni vanua e volavola. E kila tu vuravura, ke o cakava nomu research o na kila, o na kila. Na imatai ni volavola e caka mai Ijipita. Ko ratou nikua sa lai biu sara tu mai Igiladi na Rosetta Stone, ko ratou raica na mataivalu, sa ratou kauta lai vunitaki mai Peritania. Na vatu qo na yasana taucoko vakadua na volavola. Nodra volavola na qase mai Ijipita. Qase mai cei? Nomu qase. Ira noda qase. Nodra ivola. Mai tara kina, ra qai toki mai vakalailai, sa qai mai tara kina na qase ococi. Na pyramid levu qo na the Great Red Pyramid. Ko na pyramid damudamu levu. Me yacova nikua se duri tu, the Great Red Pyramid. Na qase ococi, na kena itukutuku, na dau raici koya vakalevu, na dau vakaraici koya na so na iyaloyalo. Dua na turaga dau gunu tu na belo. Keimami sa raica qori o Thoth. A vola tu na iVolatabu qo. Tu kina na yaca i Thoth. Qai mai vukica na kena itukutuku mo Enoch. Lako mai o Kiriki qai mai veisautaka na kena itukutuku me yaca vavalagi mai mo Inoki. Sega ni o Enoch. Qo rau cola. O koya qai tara na Great Red Pyramid. Na kena idroini taucoko tu i loma. Kena droini na qase qo, dua na turaga, uluna tu na belo. E tara o koya vua na vatu damudamu. Baleta qori na nona Viti, na nona yavusa i Viti na vatu damu. E nodratou vu na belo, na nodratou qase o Coci, nodratou vu o Coci, nodratou manumanu na belo. Nodratou koro na sogo, nodratou ulunivanua o Tomanivi. O Coci ni taubiki Tomanivi. Qori na qase vola na iVolatabu. Na imatanituraga e vola na first five books of the Bible is Coci. Ka tu tale ga na nona ivola na the Book of Coci. Na imatai ni tamata e volavola i vuravura qori, qori na qase dau volavola duadua. Vua na noda vuravura. Qori na nona volavola duadua. Na gauna oqo se bera sara ni basika e dua na kawatamata na Hebrews. Se bera. Ni laurai na kawatamata na Hebrews, sa oti e 500 na yabaki na nona tara oti na the Great Pyramid, rau basika. Baleta rau basika vei ira na Khazarians. Na ancient Hebrews dina, keda ga qo. Keda ga qo na ancient Egyptians. Keda ga na kawa iTaukei. Ira lako yani kina na qase. Ni laurai lesu mai na ivola oqo, se bula tu i Viti nikua o Tomanivi na ulunivanua nei Coci. O ratou na nona kawa, na nodratou mataqali, na nodratou yavusa na Vatudamu, na nona manumanu na belo. Se koya tiko ga. Lai tara na pyramid levu ga na Vatudamudamu, e vakananumi na nona vanua. Kena droini ga tu i loma na belo, na nona qase o Coci. Bula tu i Viti nikua na nona kawa. Ra levu tu na veiyasai Viti. Ke o raici ira mai Ijipita, ira na nodra qase ira mai Ijipita, na kena droini dau tu i loma ni pyramids. So na turaga uluna tu na hawk, na reba. Ke so vei keda tu qo, e qo na manumanu na reba. Ke so vei kemuni qo na manumanu na reba, na kena noda qase laurai tu mai Ijipita. Dua na turaga uluna tu na hawk, uluna tu na reba. So uluna tu na koli. So uluna tu qo, baleta na nodra qase. Na nodra manumanu ga ni Viti, era lai vakaraitaki ira tu ni sa lai yani. Sega ni ra qarava tevoro. Era qarava tu na Kalou. Keitou nikua tou tukuna tu na nodatou manumanu. Tou tukuna tu na nodatou qase. Neitou manumanu, nomu manumanu, nomu manumanu o koya. Nomu manumanu, nomu manumanu tiko. Kena ibalebale, keitou qo tou sema lesu tu ga vei ira. Sema lesu tu ga vei ira. Sa qai toso mai na nona cakacaka qai mai tara na Great Pyramid of Giza. Ko na pyramid levu ratou dabe tu mai Giza. Ko na tolu na pyramid levu qo. Eratou se duri tu ga nikua. Au sa kere ni qai, au sa dolava na nona. Ni qai research saka ni qai levu. Qo, koya dina ra qai mai vukica na kena itukutuku me ra qai mai tara kina na temple mai Jerusalem, na temple mai na valenisoro levu mai Jerusalem. Me dua na inner court, dua na outer court, me dua na holy of holies. Kevaka mo kua na valenisoro mai Jerusalem, me kakua ni sotava. Me kua ni sa rusa. Vinaka ni sa rusa oti ruarua. Nikua sa dabe tu kina Al Aqsa Mosque. Sa tu nikua. Vale ni dabedabe sa Al Aqsa Mosque tu nikua. Io, Ijipita, ko na tolu na pyramid qori ratou dabe tu na buca levu mai Giza. Qori sara e dua na inner court, dua na outer court, dua na holy of holies, ko dau dabe tu kina na bete levu. Ko ra preserve tale tu na kedra sui mai Ijipita, ra dabe tu qori na mummify tale tu. Ko so 5000, 7000, 10000 na kedra dede, qori na bete levu mai Ijipita. Na bete ni bula Kalou. Na bula Kalou ratou duri tu ya. Pyramid qori na bula Kalou, nodra qase. Me lai vakaivolataki kina na itukutuku ni nodra Kalou. Ko ra kauta kina, sa kauta tale ga na lotu makawa, sa koya na lotu dina ga ni Turaga. Ra qai vakaivolataka, vakaivola. Qori na foundation ni Vola Tabu. Ena qai mai vakamatatataka tale o Viti. Me ra qai caka lomana na Kalou vakavuravura. Ena sega o vuravura, na sega ni rawata. Baleta na itovo vata kei na ivalavala ko e volai tu ena iVola Tabu qori is in our blood. Not the blood of the Europeans or anybody else. It's in the blood of the Fijians. Na ka taucoko volai tu ena iVola Tabu qori, na kena ivalavala, na kena bula, na kena rai, na kena vakanananu, na kena roka, qori na roka ni vuli ni kai iTaukei. Keitou sucu vata mai na ivalavala qori. O keitou ga na rawa ni qai mai vakacavari tale ke. Me qai vakatucake tale ke. Na lomana me veisautaki na noda vuravura. Sega ni rawata vuravura ni noda lomana. Sagasaga o Jisu sega ni rawata. Valu ga o Roma, valu tale ga na ivalu dina ga. Vakamatea na veivanua e vuravura, vakawabokotaka e vica, vica sagavulu na kawatamata. Qai kawaboko na cava nikua. Baleta na cava, e sega vua na pawa. O Viti, ni na tucake na nona gauna, ena tucake vata kei na pawa levu. Tou na sega ni convert-taki vuravura with wars. Tou na convert-taki vuravura with power and majesty. Ena vakatoboicu kina vuravura. Baleta na gauna dina na Kalou, na Kalou dina volai tu qo na kena itukutuku ni Vola Tabu. Sa volai tu na kena itukutuku qo, tamani levu na ka, au na qai vakamacalataka vakalevu vei keda ni mataka, na lawa ni bula. Na lawa e yacana sara tu ga na lawa matata. Na lawa matata ni nomuni bula vata kei na noqu bula. Noda itovo tu, e volai sara tu ga vakaivola. Tu na inscription mai Ijipita. Na lawa ni draki ni noda bula, kai iTaukei. Na kena gauna oqo me vakacaberi lesu tale na noda bula na kila ka. E tara kina dua na nodra university levu. Na koronivuli levu e tu mai Ijipita, na yacana tu na School of Consciousness. Koronivuli ni kilai koya, dua ga na kena lesoni, yacana tu na spiritual science. Sega sara ni ko vuravura mai breakdown taka na biology, na theology, na physics, na veimataqali cava soti. Ira na qase era kila toka na vuravura. Na vuku tu vei ira kila na ka. Dua na kena italanoa kilai levu ga na nodra koronivuli qo, ra qai lako mai o Kiriki na gauna sa e vo 1100 na yabaki. Me kaba mo 1100 BC, ira sa tatavu lesu tale mai Ijipita. Sa biu tu ena nodra kila ka, nodra koronivuli, nodra knowledge taucoko sa biu tu mai nodra kena koronivuli, sa tatavu lesu mai ira nodra qase. Era sa suka lesu tale mai, nodra sa cava i kalo lesu mai. Eritrea, Ethiopia. Na itosotoso lesu tale mai, era suka lesu tale mai kina, ira na wekana dina, nodra vuvale, era wawa tu ga dela ni vanua. Era suka lesu tale mai, era mai sema lesu tale. Mai vakaivolataka o vuravura. Ira na yago vuravura, ra qai tosoya ga mai, me lako ga ni 700 ga, 1700. Bullshit. Qori na lasu. Na nodra lasu kei vale. Nodra lako mai qo, sa lako tiko mai na BC. Nodra toso tiko mai. Era mai cegu so na vanua. Na lesu tale mai nodra vanua. Mai sa ra tu ga kina nodra na wekana. Sega ni ra vulagi mai, keda sega ni kawatamata lako mai. Keda tu ga i ke. Era qai toso vuravura. Vakalotutaki, soli vei ira na rarama ya. Ra lesu tale mai i ke tale. Sa qai kena gauna oqo me sa vakacaberi na ka dina baleti keda. Gauna kaba mai kina o Kiriki, 332 BC, Alexander the Great. Qai kaba mai Ijipita, sa yali kina ira na tuvatuva. Sa tu ga na koronivuli levu qo na School of Consciousness. Sa cicivaki tu vei ira na qarava tu, ira na vakatavulitaka tu na kena subjects. O ratou qai mai vukica me yacana na School of Magic. Baleta na power ni knowledge tu ya, e sa yaco ga kina na magic. Na power ni knowledge e vakavulici kina. Ni da raica na ka yaco, e mana na magic. Baleta keda na tamata mana. Mai yacana tu na School of Magic. Qai via vuli kina o dua na turaga rogo levu vuravura, o Plato, the great Greek philosopher. Via lai vuli kina, yabaki 40. Qai sega ni rawa. Baleta na lawa ni koronivuli levu qo na School of Consciousness, na nodra na tukamuni mai Ijipita. Kena lawa na tamata kece me vuli kina me cini. Ira na kena gone, era volai tu kina na kena gone, era qai dau cilivi ena yabaki 14, 13 kei na yabaki 14, era qai dau sele kina na gone. Ira sega ni sele ni bogi walu. Ko ra mai bulia bullshit ira na kai valagi. Mera vei ira na Iperiu tu vale vale Volatabu ni cilivi na bogi walu na gone, e sega. O Ijipita cilivi na gone sa yabaki 13, 12, 13, 14, vakataki keda sara na kai Viti. Keda qai mai ciliva ena yabaki ya. Ka tu ga na ka dina. Na ka dina tu toka na suka i Ijipita. Oqo na vanua qai mai bulibuli ka kina o ira na Khazarians, sa qai mai volai ira ena loma ni Volatabu, o ira lai vakabobulataki kea. Baleta me discredit-taki na ka dina, me ra ni lamata o ira. Ira ga oqo era se lewai vuravura tu nikua. Rothschild, Rockefeller, Zionist toka. Mai vei iratou. Qo na synagogue of Satan, tutu ni vanua i Setani. Ko voro sota na vuravura nikua. Da kila nanuma toka ni cabe kina na noda ivakabula. Sega ni kauta mai o koya na bula. Sega ni kauta mai o koya na vakacegu i vuravura. Sega tale ni kauta mai na kaukauwa. Kauta ga mai na vakacalai. Vata na noda bula na kai vuravura. Ko da kai taukei dina ni veivanua vakaturaga, ni veivanua i vuravura. Sa qai toso. Ka mokosa qai na ivola tukutuku kei Plato. He was circumcised at the age of 40. Sa yabaki 40. Sa qai cilivi. Me ra qai vuli kina. Sa qai cilivi, sa qai vuli rawa. Sa qai vuli kina o Plato, sa qai mai rogo levu na knowledge e kila vuravura vei Plato. Dou rogo levu na tukutuku i Plato, na philosopher, e? Na nona thesis kece, na nona ka kece e vola e vuravura, oqori e sega ni kauta mai vei ira na kai Kiriki, kauta mai vei ira na nodra kila ka. Na tukana mai Ijipita, na nodra kila. Qai sa mai control-taka o Kiriki na gone ya na vuravura. Sa mai taura na lewa ni vuravura. Sa vakaivolataka na nona kila ka. Aristotle. Kece qori, na kila ka kece qori, knowledge mai Ijipita. Era qai mai taura, ka ra kilai levu kina i vuravura. Vua na dua na dela ni gauna. Na gauna mai taura kina o Roma. Ena 32 BC o Julius Caesar, na gauna sa vakadavori Kiriki kina. E volai na ivola tukutuku ni history ni o koya e destroy-taka o Roma, 30,000 vakacaca scrolls. 30,000 scrolls. Na nodratou volavola na tubudatou mai Ijipita. Mai destroy-taka vakadua o Roma. O Kiriki qai mai taura na scrolls qo. Sa qai vukivukica na kena vosa. Vukivukica na yaca ni tamata. Vukivukica na yaca ni vanua. Baleta ni sa lewa Ijipita. Sa lewa na vuravura. Sa nona na empire na vuna. Sa qai tekivu mai kina me qai vakacuruma na ka e gadreva o koya me vakacurumi. Lako mai Roma. Mai taura na scrolls mai Kiriki. Lai vakuria na vanua sa bau kauta mai kina o Kiriki na cala. Sa qai lai vakuria sara o Roma, qai lai vakalevutaka tale na cala. Na levu ni cala rau cakava, koya sa vakalolomataki tu kina oqo na vuravura nikua. Vuravura lotu. Sa qai vuravura vakaloloma. Sega ni walia na vuravura na nona leqa vakataki koya, baleta ni dabe cala tu na Kalou vua na bula ni tamata. Sa qai toso mai o rau oqo, rau mai taura, rau vola, vakarau sa qo, vakarau sa qo. Na ka ga mo ni kila, au na veitukuna vata vei kemuni nikua. Era vunitaka na noda qase na kena manifestaki na ka ra vola tu ni vola mai. Era kauta lesu mai. Baleta na kena matanataki na ka e volai vua na ivola oqori, e tiko ga vei ira ga na nodra katakata. O ira ga ra nodra matanataka na vosota vakadidike, na yaloyalo vinaka, na loloma, na marau, ira ga na nodra kawa. Sega ni dra cakava rawa na katakata kei na goti vuravura. Era vunitaka na kena dina ni ka qori na manifested, era sa vakavulica. O vuravura nikua ni vakavulica kece na lesoni qo me cakava. Keitou e drodro tu ga vaka kena dra na kena vaka. Sega ni tu ni dra ka, sega ni coki na kena liga ni koli, kena liga ni soli, na kena vaka. Baleta ni sa noda itovo ya. Rawarawa tu noda vaka, rawarawa tu noda solia na ka. Baleta ni noda itovo. Na kena vakayacori me matanataki na ka tiko ena nomuni iVola Tabu qori, ena qai cakava o Viti ena imatai ni vuravura. Qori na keitou ivola. Qori na nodatou kawa tamata. E tukuni keda tu na iVola Tabu. Ke volai tu kina ni cakacaka ni matanisiga, tiko na lomadonu kei vuravura, ke bale tukuni Viti tiko, tukuni iko tiko vata kei au. Qo na vuna ratou vola ratou mai kina vua na iVola Tabu. Sa ratou mai biuta ratou vua dua na veiyalayalati vou vakaivola. Sa New Testament tu nikua. Se sega ni sereka na tamata na New Testament qo. Dua na New Testament se volai tu mai qori. Na qai caka na gauna mai muri e dua na veiyalayalati vou. Ena tukuni na kena ivunau. Sega ni volai vua na wai ni volavola, e volai tu na Yalo ni Kalou. E sega ni volai vua na dela ni vatu, e volai na dela ni yalo ni tamata. Sa bula, qori na yalomuni vata kei na yalomu. Mo kilai koya. Vakavinaka na siga nikua. Kevaka tukuna na tamata, cava tu vakayagataka tiko kina na iVola Tabu, tukuna vei ira, na ivola oqo na ivola tukutuku ni kai iTaukei. Sega ni kena ivola na ka sa redi. Na gauna sa mai kaciva kina o Constantine the Great. Au cavuta tiko yani qo, au talanoa tiko yani qo vei kemuni. Baleta ni sega ni rawa ni tou PowerPoint presentation ke. Sega ni rawa ni tou yacova na kena iyaya me rawa ni tou cakava kina na mataqali vuli vaqo. Au vakamacalataka tiko yani qo vei kemuni. Ni qai lai vakila. Ni qai lai vakilia vakataki kemuni. Qo na gauna me cakacakataki na tamata na nona bula vakataki koya. Au mai tubera ga na ligamuni, meu dolava ga na qara ni ligamuni kei na matamuni mo ni rai rawa. Ni qai kauti kemuni yani ki na salatu ni bula veimaliwai vata kei na Kalou. Ko tu kina na lagilagi, na dodonu vata kei na savasava. Sa ra toso yani o ira. Sa lai yaco yani vua na kaciva o Constantine the Great. Na Council of Nicaea, vua na 325. 325 na AD. Na AD. Nona sa vinakata o Constantine me sa unite-taki, vakaduavatataki na Roman Empire taucoko, me sa dua ga na kena religion, dua ga na kena lotu, me rawarawa na nona liutaki. Baleta dredre ni veicoqacoqa tu ni dua na matanitu qo tu nona lotu, dua qo tu nona lotu. O ratou ya tu na ratou lotu. Sa qai dredre ni vakatulewataki mai Roma. Na ka baleta na lotu, na ka baleta na nona empire. Na bose qo e dua na yabaki vula walu na kena dede. Vakasamataka, dua na bose balavu qo e dua na yabaki vula walu. Mai na loma ni bose qo, koya e buli kina na doctrines vata kei na ivakavuvuli vaKarisito ko curuma tu ni vuravura. Na concept of heaven and hell. O eli vata kei lomalagi rau qai buli mai na Council of Nicaea. Nona vakatutu na watina o Constantine. Vinakata o koya me dua na vanua me vakarerei kina na tamata. Ke o na sega ni cakava oqo, o eli tiko ya me vakarerei kina na tamata. Vaka keda lotu. Ke o na cakava oqo, na talai rau na lewa ni lotu, lewa ni matanitu, bula tawamudu, kevaka na talai dredre, o na rusa tawamudu. Qai tukuni, vinakata o wati Constantine, when she dies, she wanted to be remembered as a goddess. Baleta na nona ituvatuva sa bula tu e vuravura, me yacova nikua. Da sa qai rere vakadua na tamata. Lotu rere. Nikua e rere vakadua na tamata, na rusa tawamudu, na vanua mo soli iko mo bula tiko. Ko ni rere vaka na rusa tawamudu. Iko mo kilai iko ga, na vanua e rere vaka kina. Iko sa lako dodonu ga na nomu bula qo, why worry? Lako dodonu ga na nomu bula qo, qarava na nomu itavi vakatini, vakatama, lomani ira na luvemu, lomani ira na wekamu. Bera ni miri toka na yada na dravudravua oti kei ira na gone luveniyaki. You have done it. Cava na solia kina na nomu ikatini vua na dua na isoqosoqo lotu when you can do yourself? Do it yourself. The will of God. Cava na solia tiko kina na ikatini vei iratou qo me ratou lai bula lotu kina? Ni ko rawa ni matarataka toka ga vei iko na loma sara ni Kalou. Without any string attached. Sega ni dua na wa e dre tiko tu mai yasamu. You can do it. But you are the temple of the Most High God. Tu na dua na lotu. Dua na lotu vanua. E veimatata tu na nona itukutuku vei keda siga nikua. Ra boseboseka tu qo, dua na yabaki vula walu, 350 na archbishop. Ko na gauna ya a ra qai kau mai kina. Sa tu na scroll na qai loma. Na scroll dina qo, na scroll, sa mai liga mai vei ira na qase mai Ijipita. Ki na liga i Kiriki, matai ni veisau, ki na liga i Roma, sa qai mai vakataucokotaki vakadua na veisau. Sa qai mai bokoci kina dua na iwase levu, biuta dua na kena iwase levu, vakarusai dua na kena iwase levu. Me sa qai vinakata o koya na ka ga ko lomana me kila o vuravura, me kila. Ko na ka lomana me kila o vuravura qo, e tu kina dua na iwase levu ni ka koya bulia ga vaka kei koya. Qai mai bulia to enslave taki ira na tamata. Sa ra mai boseboseka tiko qo, qai lai kau mai kina dua na kawatamata na yacana dua tiko na nodratou empire. O ratou base tiko mai Taki. Na yacana dua tiko na Khazarian Empire. Ena 325 AD. A nodra tui tiko na gauna vua, dua na tui na yacana o King Bulan. King Bulan, dua na nodra tui na Khazarian King. Ena 325 AD. O ratou qo, na empire qo e vakarerevaki sara, baleta o ratou qo, o ratou vakatotoga ni Europe tu na loma ni 400 taucoko na yabaki. Vua na human sacrifice vata kei na blood rituals. Ira na kawatamata qo. O ratou qai buli kau tale ga mai vua na bose qo. Baleta me rawa me ratou mai dua vata rawa, me rawa ni vakamalumalumutaki ni koya empire vakarerevaki. E vakatotoga ni Europe tu for 400 years. Qo na vuna vakacurumi kina loma ni vosa qori. Meda gunuva tiko na dra, da kania tiko na lewena, me sa iwanumi tiko ni yagona vata kei na dra. Mo kania tiko na madrai, gunuva tiko na waini, mo kania na, qo na ka na tamata sa veiwanumi tiko. Kauta li vua na bula, vua na bula. E sega. Ira qo na dua cakava. Mo na cakacaka mo na human sacrifice vata kei na blood rituals, na kawatamata qo na Khazarian. Sa iratou na kawatamata qo. Ko ra qai mai buli ira o Roma me sa qai ira na Hebrews. Qo. And they wrote themselves in history. Ka vakacurumi iratou ena loma ni Vola Tabu ni ratou a bobula tu mai Ijipita ena loma ni 400 na yabaki. Baleta me na qai, me ratou rawa ni basika ena loma ni Vola Tabu qori, me vakatani kina na vanua mai Ijipita. Ia na history kei vuravura, kei lai vaqara, vaqara na history kei vuravura. O Ijipita na volavola sa caka makawa tu mai. Sega vakadua ni dua na history kei ira na dau volavola, ko ra bula na gauna ya. Me bau dua na mawe ni vola e volai kina ni ra bobula tu dua na kawatamata na Hebrews mai Isireli ena loma ni 400 na yabaki. Kevaka mada ga me ra bobula mai Isireli ni 400 na yabaki, dodonu me tu so na kena droini vei na lalaga ni so na vale. Dodonu me tu so na kena droini vei na lalaga ni pyramids, kevaka o ira dina era tara na pyramids. Sa tara makawa tu na pyramids, sa oti e 4000 na yabaki qai basika na kawatamata qo na Hebrews. Sa qai lewakitaki tu o vuravura nikua ni ira lai bobula ra qai tara na pyramid. E lasu mai. Sega ni tara. Sa tu makawa na pyramids. Qai mai basika sara ena 1000 na yabaki qo na Khazarians. Eratou qai volai iratou ga mai na iVolatabu. Era qai volai iratou ga na history, qai veisautaka vakadua. Ni sa o ira qo na kawatamata ko ra vakabobulataki mai Ijipita me 400 na yabaki. Ia me yacova na siga nikua, ira na historian taucoko e vuravura, na historian taucoko mai Ijipita kei na veivanua vaka-Sumeria, na vanua era dau volavola tu makawa tu mai, ko ra bula donumaka na era ya, na 400 na yabaki ya. Sega vakadua ni bau dua vei ira me vola dua na itukutuku ni a dua na bobula e dua na kawatamata na Iperiu a vakayacori tu mai Ijipita. Never. Sega ni dua vakadua na ivola tu e vuravura nikua. E tu nodra ivola na history era se volavola na daku ni gauna ya. Sega vakadua ni bau dua vei ira e vola dua na itukutuku ni a bobula tu dua na kawatamata. O Ijipita, na ka kece era tara era volavola i loma. Loma ni pyramids na volavola ga na kena droini. Na ivakananumi ni ka yaco vua na dua na gauna dau toka na kena droini. Ko ra droini tamata, manumanu, na kena veimataqali fika, na ka ra vola. Me vakananumi ni dua na generation na ka yaco kina. Na cava na vuna e sega vakadua ni bau dua na ka droinitaki mai kea na kedratou irairai ratou na kai Isireli? Me bau tu dua na kedra ivakananumi ni ra bobula mai kea. Sega vakadua. Me yacova nikua. Oti ya, me ratou qai taubaletaki vei Mosese. mai Ijipita i Kenani, na qai 40 taucoko na yabaki, na 623 na kilomita. Me sa qai 15 na kilomita era taubaletaka vua na dua na yabaki, me 41 na kilomita era taubaletaka vua na dua na siga. 41 na mita. 41 na mita dua na siga, me 15 na kilomita vua na dua na yabaki, me 40 na kilomita. Me 623 na kilomita vua na loma ni 40 taucoko na yabaki. Sa dua na taubale sega ni macala, na cava, cava. Dua na siga me 41 na mita na kena taubaletaki. Baleta na cava? Me a sega ni yaco. Qori na lasu ni bulia tu na loma ni iVolatabu. Dou meda kila. Ni vakili iko, ni vakataki iko. Cakacakataka nomu knowledge. Kua ni biuta liu mai, au dolava na matamu, rai rawa. Vakilia mo kila na ka dina. Nomu bula tu qori vei iko na kena ki. Sega ni tu vei ligamu. Sega ni tu vei liga talatala. Nomu bula tu ga vei iko. Na ka dina mo sereki iko tu ga vei iko na kena lewa. You do it yourself. Da mai veivuke ga qo. Meda rarama rawa meda kila na ka dina. Kevaka dua na taubale me 40 na kilomita, 40 na yabaki, 625 na kilomita. Me 41 na mita dua na siga. Na vinaka cava, lako sara mai o Mosese, me taki me tarogi koya. Se vakacava tu, ia lako, cava soti era cakava. Baleta ni a sega ni yaco. Baleta qo na ka mai buli ga. Era sa qai vakacuru mai o ratou qo, na kawatamata vakarerevaki dodonu. Era qai vakacuru mai, sa qai o iratou nikua na Holy Land. Sa qai o ratou tu na kawatamata ni Kalou nikua vei keda. Nanuma tiko o ratou qori. Ko na kawatamata vakarerevaki dodonu i vuravura. Na Khazarian Empire, na Khazarian. Nikua tou sa qai raici iratou cake tiko. Sa qai tu e Amerika. Sa qai vakaivolatabu, sa rau qai support ga mai o Roma. Lako mai Igiladi, Amerika, Balfour Declaration. Sa qai dua kina na State of Israel. Sa qai yabaki 50 toka kena yabaki. Yabaki ga sa oti, sa qai yabaki 50 o Isireli. Sa tu dua na kingdom. Sa tu dua na matanitu, na dua na gauna o Isireli. Qai mai vakamatanitutaki tu ga na 50 na yabaki sa oti. Ena Balfour Declaration, ena liga i Peritania, Igiladi, vata na veitokoni mai na Vatican City. Sa qai duri tu kina o Isireli. O ratou qai support-taki koya tiko. O ratou ga qo, o ratou control-taka tiko na vuravura nikua. The Illuminati, the secret societies, Semani City. Qo na vuna cavuti mai kina na iVolatabu. Na Jeremaia 5:15, dou rai mai kina Isireli, au na kauta mai vei kemudou e dua na matanitu mai na dua na vanua yawa. Sa matanitu makawa, sa matanitu kaukauwa. Sa matanitu dou sega ni kila na nodra vosa, dou sega tale ni kila na nodra. Ena tucake e dua na matanitu, it is an ancient nation, a powerful nation. Nodra vosa dou sega ni kila, dou sega tale ni kila na ka era sa kaya. Kena ibalebale, dua tale na matanitu e tiko. Sega ni Isireli. O cei na matanitu qo? Na matanitu vata qo me tiko dua na kena itukutuku. Tiko vua na Veiyalayalati Vou. Tukuna o Jisu, the kingdom of God will be taken away from you and given to a nation. The kingdom of God will be taken away from them. Baleta era sa volai. Era veisautaka vaqo na iVolatabu. Era veisautaka na ka me ra dina. Era sega ni kila na kena itovo mai toka mai muri. Era sega ni kila, era sega ni namaka tu ira ni na dua na tamata, na dua na dela ni gauna tou na toboka na nodra lasu. Na itukutuku tu vei kemuni, tou sa toboka tu qo na nodra lasu. Qai vakuria nomu knowledge, mo qai raica levu, mo qai raica sara levu na nodra lasu. Ira vukivuki vaqo, ra vukivuki vaqo, ra biuta laivi qo. E so na vosa ratou sega ni biuta laivi rawa. E tiko ena nodatou dina. Baleta ni Kalou e raica tu na ka caka. Tutu ni ciqoma tu na Kalou na iVolatabu kei na matana e raica tiko. Na nodratou sa biuta laivi qo, ratou vola qo, koya e raica tiko, koya toso ga na dua na biuta qo i ke. Baleta dua na gauna ratou na kawatamata, o ratou na kila. O ratou na raica. Sa tu qori. Sa mai tu i ruku. Sa mai volai ena loma ni iVolatabu. Na ka duadua sa qai vo mai vuravura nikua. Tamata kece can teach. Tamata kece can preach. Tamata kece rawa ni vunau, tamata kece can share. Na manifestation duadua. Na kena vakayacori. Na ka volai vua na iVolatabu qori. Ko qori sega ni nanuma. Baleta qori tu na nodatou DNA. Na ka iko. Kedatou na ivola tamata ni Kalou levu. E tu a buli ga ni qaqa ni liga ena lomadonu kei vuravura, na vanua e caka kina na matanisiga. Vanua ga duri tiko na ka e buli na kawatamata qo, e buli na ka e wili. Ya na vuna se tu ga kina mai na kovana na vatu ni veibuli, na vanua e caka kina na veibuli. Na vuna vata kei na Atama na Ivi, me tukuna ni vanua ni tala ni vosa ni buli moro e Atama kei Ivi sa tu makawa ga ke. Da lai bulibulia mo keda na kau, lai buli mo ratou na kau veletai, na kau veletai me mai vakadra, na kau vakadra, sa cava koto ga na kau vakadra, sa na kau vakadra rawa tu. Lai tu dua na tamata vaqo na kauveilatai, nona dra me bula kina vuravura, o na kau tu qori sa na kau vadra tu, dela ni yavu turaga mai na kau vana. Qori na kau vadra dina. Na vanua dabe tu kina ko na ivakabula dina kei vuravura. Ko na Kalou kaukauwa duadua ena noda vuravura. Ko na dabe tu qori mai na kau vana. Na kau lai duri tu ya, dua na kau vadra, bula sivila. Dua na kena ivakaraitaki, au vakamacalataka tu ena dua na gauna. Sa rai vinaka tu mai o Josefa kei Arimatea. Sa lai tukuta sobu mai na yagona. Rau sa lako sara mai, rau lai dolava sara dua na qara, rai toka yani o Meri na Makitalena vata na Meri na yalewa kadua, vata kei ratou na tisaipeli, sa raica na qara sa lai duri kina na Turaga. A lai sogo na yagona o Jisu vua na qara. O ratou sa mai duri tu yani, ratou sa raica rawa, o ratou sa lako sara i vale, ratou sa vakarokorokotaka na siga ni vakacecegu. O ratou sa lai yaco i vale, sa bula o koya. Sa lai matai tale ni siga ni wiki. Sa qai ratou kauta mai na perfume, na ka boi vinaka, me ratou qai mai lumuta na yagona. O cei na lialia me dolava tale dua na ibulubulu, me mai boroya tale vua na ilumu boi vinaka ni sa bona tu? Iko raica cava? Na cava na inaki ni nona qai mai via lumu na yagona ena perfume, ena ka boi vinaka, ni o koya sa bogi tolu tu ena loma ni bulubulu? Me ratou qai mai via dolava tale na ibulubulu, me ratou qai mai lumuta. Na taro, na cava era dau lumuti kina vei na perfume na yagona na Isireli, ko volai ena iVolatabu? Baleta me kua ni boi na yagona ni se bera na veibulu. Once they are in the grave, se in the tomb, it is finished. O cei eratou via kauta tiko yani qo na ka ni boi vinaka me qai lai kili tale na ibulubulu, me lai lumulaki yani na yagona? Ni sa oti e tolu na siga, sa na bona toka na yagona me qai lai lumu yani. Baleta ga me buli dua na italanoa. Me ratou yaco yani vua na ibulubulu sa lako. E vaqarai na gaunisala me donu kina na itukutuku eratou lasutaka. Ni lai dola ratou qai yaco yani vua na ibulubulu. O ratou qai lako yani qai leqa, ratou tomo tale, ratou kauta tiko na ka boi vinaka me lai lumu kina na yagona e dua sa bogi tolu vua na loma ni qele. Ni qai vakasamataka. Ke sa bogi tolu tu e dua na qai lumuta, dua na vanua qo e cala tiko. Na Joni qai lai tukuni kina na kena ka dina. O Joni, na kosipeli ni Joni qai vakadodonutaki rau o Maria vata kei na Luke. Nona tukuca ga mo Josefa kei na kai Arimatea. Sa lako sara mai ko Nikotimo. O koya ga a lako yani vua na Turaga, lako vua na dua na bogi, sa kauta mai o Nikotimo na perfume, na ka boi vinaka, sa lumuta sara na yagona Turaga. A lumuta na yago i Jisu, rau qai laveti koya, rau qai lai biuti koya vua na tobu. E a tukuna o Luke. Marika vata kei na, tukuna o Joni. Marika vata kei na Luke. Rau tukuna o rau ni sa matai ni siga ni wiki, rau sa qai kau yani me qai lai lumu na yagona. Baleta wale ga me dua na italanoa ni sa lala tu na ibulubulu ni qai laurai. Kena dina tu ni keitou ni qai vakilia. Ni qai lai vakacaka kina na nomuni subconscious mind, me dolava na nomuni vakanananu, me raica na ka dina. Sa rauta na bula ni vakararavi vua e dua. Au sega ni tukuna mo ni vakararavi mai vei au. Au dolava na matamuni kei na daligamuni kei na nomuni vakanananu me raica. O ni na qai lai, na Kalou e bula tu ga qori lomamuni. Ko tu ga qori lomamuni. Mo qai vakataroga wavoki na ka au vakabauta nikua, qai lomatarotarotaka. Me rawa ni o raica kina na ka dina. Sa mai volai tu na ivola. Sa davo tu qori na ivola. Sa mai vukici mai vakavica. Vukici mai na liga i Roma. Vukici mai na Kiriki. Sa qai mai oti na kena vukici, qai mai tavulaka tale o King James. Sa qai mai oti na kena mai, na dua tale kena tamata. Sa vukici mai vakavica. Na edition, vica vata na translation, vica vata na modification. Au mai yaco kina tu nikua. Dua na ivola se bera vakadua ni volai vua na liga me rawa ni veisautaki. O iko vata kei au. Tou vakalesuya keitou mada ga i kea. Tou laveta lesu tale na ivola lagilagi qo. Na ivola e volai vua na Yalo. Na noqu itovo ga, na noqu ivalavala, siri ga kina na loloma, na vakarokoroko, na veinanumi, na veikauwaitaki, na veimositi, na veimaroroi. Dua na ivola qo se bera vakadua ni modify-taki. Se dua tu ga. Iko ga sa mai veiveisau tiko. Na ivola qo se tu qori voli kena dra. Iko na ivola se dua tu. Na inaki ni tukutuku qo, na inaki ni movement qo, me kauti keda lesu tale ki na ilakolako makawa. Dou tu mada vakadua na sala, tou rai lesu tale mada. Tou raica na ilakolako makawa. Tou taroga na kena sala vinaka. Tou lako kina, tou qai kunea kina na vakacegu ni loma. Sa sega tu na vakacegu i Viti nikua. Na levu ni masu sa sega ni rogoci. Na levu ni tagi sa sega ni sotavi. Baleta na lakolako qo sa vakanananu sobu sara tu ga kina na cava. Sa oti dua na era. Sa oti dua na age. Oti dua na age. Na age sa mai caka qo, sa lamata mai qo na kena ikarua. Mo tou namaka ni tou na sotava kina e dua na dredre. Ena loma ni dredre qori, mo vakarautaki iko rawa ga kina. Sa cakacaka tiko. Sa levu kina nomu sede, so na fika 10 na kopo. Lai tei toka sa gone tale. Nomu cegu na sega ni lewa. Nomu biuta na job qori, nomu terminate-taki na sega ni kila. Ena yaco mai. Ni sa na vakanoda ko i Viti o vuravura, sa na sogota mai na ka me bula kina. Tasogo sa lesilesi. Mada yadrova kina mada bula. Au sa nuitaka vei keda nikua na itukutuku e macala tu vei keda nikua, meda sauma kina na lomatarotaro ni tamata, me matata ga vei kemuni vakaitalanoa. Na iyaloyalo au tukuna tu qo, na kena itukutuku, na kena itekitekivu. Cowiri. Sa lesu tale vei kedatou qo, kedatou sa na qai mai cecega na kena dredre. Tou sa qai mai cecega qo na dredre ko silitaki tu qo, sega ni cecega rawa tiko vuravura. Baleta na agilosi ko na qai cecega rawa qo. Ko na qai mai dregata na dredre qo vua na bula ni tamata, tukuni raica o Joni. Sa tu e va na agilosi, ratou sa yadua tu na kola kei vuravura, me sa vakacacani. Qai dua tale na agilosi qai basika mai from the east. Qai kaci mai o koya, wawa mada. Tekivu ni vakacacani vuravura. Na wasawasa se na kawa. Malua me volai mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. O lakauta na movement qo. Mo mai silitaki ena ilumu vakalou. Baleta na seal na nomu itovo sa toka. Na seal qori sega ni dua na liga ni tamata. Na mai seal you, mai seal you with the Holy Spirit. Qori na imitation ni ka dina. Na seal dina na Kalou ga mai na ligana from birth sa seal-taki iko tu. Iko na nona kawatamata, iko na nona itovo. Wawa tu vuravura nikua me vakarairaitaki na kawatamata. Dua wawa, wawa. Meu vakaraitaka na nona itovo kei na nona ivalavala. Tou lesu kea. Tou sega ni veikau tiko mo tou lai qaravi tevoro. Tou sega ni rai lesu na ilakolako makawa mo tou rai muri tou raica kina na tevoro. Sega ni tou mai muri mo dua na tevoro. Keratou tevoro, e keda kece qo na luve ni tevoro. Keratou tevoro, keda qo na luve ni tevoro. Tu mai muri qo, ratou ga, nodratou itovo, nodratou itovo. Keratou tamata yaloyalo vinaka, baleta ni tamata yaloyalo vinaka nomu qase. Ni o tamata dau kawatamata dau loloma, baleta ni ratou kawatamata dau loloma nodratou qase. Kena ibalebale ratou raica tiko vei ratou. Na nodratou marau, liga ratou vakasama mai qo. Me ra kauti keda tu. O ratou ga ni vakabulai Viti. But ni o ratou ga vesuki Viti tu. O ratou ga vesuka tu na nomu bula qori. O ratou ga vesuka tu na nomu kawa. O ratou ga vesuka tu na vanua. Ni tou na qai lesu yani vei ratou, o ratou sa na qai lesu vei kedatou. Tou rai yani vei ratou, o ratou sa na qai raici kedatou. Nikua ni tou rai yani vei ratou, tevoro, vakacava tou na kena mosi? Nodra rarawa na ka levu. Ni lakolako qo, ni lakolako me vakaveiwekanitaki iko lesu tale vata kei ira. Vakaveiwekanitaki iko tale vata kei na nomu vanua. Vakaveiwekanitaki iko vata kei na nature. Vakaveiwekanitaki iko vata kei na universe. Ko tu kina na source, na ivurevure ni nomu bula. Na vo e nona mai kina na bula vata kei na veika kece ga baleta na nomu bula. Tou sega ni veikau tiko mo tou lai qaravi tevoro. Tou veikau tiko mo tou mai qarava na Kalou ena kena ivalavala vakavanua, ena kena ivalavala vakaturaga. Kena ivalavala vakaitaukei, na kena ivalavala e veiwekani dina vata kei na nomu bula, ka veiwekani dina vata kei na nomu bula. Ya na ivalavala ni qaravi Kalou e waraka tiko o Viti me vakarairaitaki. A caka tu mai liu, sa mai devilize-taki ena ligadra na lotu vaKarisito. Sa mai tukuna na lotu vaKarisito ni tevoro kece. Dua na ivola toso sara mai na archive mai Lodoni. Lai raica mada na noqu itokani dua na loya. A vola tu e dua na talatala, Lorimer Pearson. Christianity was so successful in Fiji. Why Christianity was so successful in Fiji? Lorimer Pearson qai muri mai. Sega ni dua vei iratou na liu mai. E tukuna o koya, na vuna ga e sa lai successful kina na Christianity in Fiji, not in PNG, not in Solomons, not in the Vanuatu. E? Sega tale vale vei vuravura. Vanuatu tu na vanua lailai. E rawarawa tale na vakalotutaki me cava nikua, warai me rawa. Io Viti. Mai na tu i cake ga kina ra. Why? Qai tukuna o koya, baleta na ka taucoko kauti mai na Christianity me lai vakavulici ira kina, they already got it. Sa tu rawa vei ira. Na itovo taucoko ni bula koya e via lai vakamacalataki vei ira, they have inherited it. O ratou qai cakava na dua na ka, tukuna o koya, qai vukici ira. Qai vakatotogi ira ga ena bula ga o ratou kina. Qai vukici ira ga me ra rai kina. Me sa bula rai, rai, rai tu kina. A vakatotogi ga. Ko na kena rai tu qori. Ko na kena ivakavuvuli tu qori. Ko na kena yalo ko tu qori. Ko na kena itovo tiko qori, kece qori na tevoro na butobuto. Dou raica kece keitou na ka vulavula qo. Kalou qo vulavula tu kece rairai, na kena agilosi vulavula kece rairai vinaka. Qo ga na Kalou. That is why Christianity was so successful in Fiji. Au tovolea tiko meu vukici keda lesu tale. Ena yaco. Tou tovolea tiko mo tou vukici keda lesu tale. Mo tou rai tale va na vanua ga, na source ga ni tovo qori, na source ga ni yalo qori, na source dina ga ni valavala qori, na source ga ni tovo mosimosi qori. Mo tou moici kedatou lesu tale. Mo tou bula tiko, eratou rarawa tu. Tu mai na nodratou tuvatuva, keimami sa veivutuni tu, ni keimami sa biu tu i muri. Sa tu qo na ka sa navuci, nodra plan. Neimami kawa, mera qai bau nanumi. Mai na siga nikua, mai na gauna oqo, me kau tani ki muri. Ena dua na ivalu levu, e yaco keitou na kena ivalu. Ia na ivalu oqo me vakamatatataki, mera na valuti na ivakavuvulitaki. Ni curuma mai na vanua oqo, era mai veiseyaki. Na vosa ni Kalou sa nodra iyaragi. E tu na dodonu era sa mai vakatanitaki. Na mana kei na dina sa sega ni rawati. Na ilakolako na vakatokai na lotu vaKarisito ni Antichrist. Yes, we are anti-Christians. Keitou anti-Christians. Anti-Christianity. Donu, keitou tu na anti-Christ, na ligamu. Yes. Au anti-Christ. But au kilai Christ. I hate Christianity. But na Christ, na Christ qori tu ga e lomamu. Qori na Christian oil, ko na vuni nomu bula tiko. Ko lutu mai from the stars. Ena kakana o kania kei na nomu bula. Lai qaqia, qai vakacuruma na nomu livaliva. Ni tara mai dua na kakana mai na vunikau lili tiko, kania tiko qori e dua na electric food. O cavuta dua na tavioka, dua na uvu mai na loma ni qele, o kania tiko dua na magnetic food. Ni o mai kani rau, o rau qo lai vanadrua ena livaliva, va na yago ni tamata. Ni curu na kakana qori me lai cava na pancreas, me lai curu sobu na nomu appendix. Na appendix na vakatokai toka. Toka na converter. Ko converter na kakana into electricity. Converter na kakana na livaliva. Qai curuma na yagoda. Keda livaliva tu na yagoda. Tu yagoda na reflex action. E vumi vua na sensory neurons. Ni gauna tara kina dua na kakatakata, vasuri ga. Tau. Ni caba dua na ka levu vaqo e vaqo, vasuri ga nomu vaqo. E curuma na yagomu taucoko. Qori na livaliva. Qori na ibulibuli ni Kalou vei keda. Ni da kilai keda vakavinaka, da kila na noda bula. Tou saga tiko mo tou moici lesu ga vaqo na noda bula. Dua na ivola vola o Captain Steve Jenny. Steve Doa. Captain Steve Doa, na kapitani ni waqa na Jenny. O ratou na traders. A butuki Viti mai va na 1808. 1808. Vakamacalataki kina o koya ni a butuki Viti mai kina, the natives are a bunch of generous people. 1808. Se laurai vei ira na natives. Very generous people. 1835, sa mai tukuna o ratou qo, they are cannibals. Bullshit. Dua na vanua tu kina na lasu. Dua na vanua mai vakacalai mai o kina na kena itukutuku. Me yaco kina o iko vata kei au, me da na noda history. Qo na noda cakacaka na tamata yago vulavula qo. Ratou qo talataki ratou tiko. Me ratou vukici vuravura taucoko. Me ra cata na nodra bula dina. To hate their own history, to hate themselves. Ni ko keitou cati keitou tiko. Tou sega ni kila na nodatou bula tu mai ke. Au sa nuitaka keitou nikua na vakarau na noda dina. Au sa vakanuinui vinaka tiko na noda bula ni siga nikua. Vakanuinui tiko ni da mai ciqoma tu na itutu nikua me makare tu na noda rai. Da kua ni yaco mai ke. Qai lai vakuria yani na nomu kelia, na nomu itosotoso vakataki iko. Baleta na ka dina, iko sega ni vaqara na vanua. Ka dina is with you. You are the truth. Baleta ni vaqara na Kalou, na vaqara vei iko, ni vaqara na tevoro, na vaqara ga vei iko. Iko ga na tevoro, iko ga na Kalou. Laurai ga vei iko. Kena ibalebale vaqara na dina, vaqara ga vei iko. Baleta iko na ka dina. Na ka dina sega ni vakabauti. Ka dina e laurai, e vakilai, e vakavatukanataki. That is the truth. Ko na ka dina era ni sereka na tamata. Na vakabauta era sega ni sereka na tamata. Because you can pray. Au nanuma na lutu mai lomalagi kemu. Sega ni rawa, na ka dina lai tea. Ni o sa tea, ko tale ki vakabauta. Biuta na bula vei tamata. O tina, tutuqa, rau Mother Earth. Biuta yani vua na cable. Kua ni vakabauta na bula se sega, biuta yani vua. Sa tu rau vua na ka kece me vakaliuca kina. Kua ni vakabauta tiko. Nikua tou sa iveleti ya, tou qai kua. Na nomu masu ni sega ni dua na betena, baleta o koya sa vakalougatataki rau tu na qele from the beginning. Na levu ga nomu lako yani vua, levu na nona lako mai vei iko. Levu na nomu qaravi koya, levu na nona qaravi iko. Levu na nomu solia vua, na levu na nona qaravi iko. Ke levu na nomu masu, lailai na nomu lako vua. Iko dua na tamata dau masu macoa. Baleta ni sega ni vakani iko na nomu masu. E sega ni dua na tamata na vukataka mai na kena na reveni. Sega, na reveni vukataka mai qori o koya e bulu tiko mai qai mai solia na cable. So nikua ra bulu tiko, tiko mai na kena na reveni, o ira na reveni koya mai solia na kena, o koya tale ga e bulu tiko na nona cakacaka. Qai mai solia na cable. Sega ni dua na tamata na vakani koya na reveni. Tamata kece mo kana mai na bula ni dredre. Tamata kece me kana mai na bula ni dredre. Baleta na cakacaka tale. Au taroga dua na siga na turaga. Au taroga dua na vosa. Dua sara mada na noqu taro. Ni tukuna mada ga vei au. Sa rui levu na ivakamacala ni ivalavala ca. Na cava mada na ivalavala ca? Tukuna o koya, Timoci, sa rauti kemuni vakavinaka na noqu loloma. Na bula ga e bula tu kina e dua na tamata, na noqu loloma e yacovi koya kea. Baleta qori na itovo kei na ivalavala ni bula ni dua na tamata. Vei au, na noqu loloma, au sega ni okata rawa dua na ka me ca. Tamata ga me qai kilai koya ga me vakataki koya. Noqu loloma ena yaco ena vanua cava ga me bula tu kina. Na ka ga au na tukuna vei iko nikua, au vakatoka e mataqu me ivalavala ca. Ni sa cala mai na matanisiga, o se dredre ni tu tiko mai. Na vuce sa na ivalavala ca vei au. Baleta o yau na Kalou levu, au cakacaka tale tu ga ena siga kei na bogi meu raica na noqu ituvatuva me vakayacori e vuravura me vaka na noqu inaki. Au mada ga au cakacaka tu ena siga kei na bogi. O iko, ni sa cila na matanisiga, o se dredre na nomu itutu, qori ga na ka e ca e mataqu. Baleta na vuravura qo, na vuravura ga ni cakacaka. Sa nuitaka vei kedatou. Keda na dusi vaqo, se dusi vaqo, meda nanuma tiko na loloma ni Kalou e lomani ira tale ga. Kua ni dusi, we just walk within ourselves. Cakacakataki koya. O koya na qai cakacakataki koya mai. Na bula sa tiki ni yago koya, sa lomani koya tu kina na Kalou. Loloma nona, e nomu tale ga. Ke duidui nomu draki ni bula, na loloma nomudrau, e sega ni duidui. Ke bale, kua ni o vakaca. Baleta na loloma e nomu, e nona tale. Cakava na ka dodonu me cakava. Laivi koya me qai cakava ka dodonu me cakava. Ena yaco ga mai na gauna ena qai dua na gauna ni Kalou vua. Ena qai kila keda na ka dina. Ena qai lako mai tautauvata kei iko. Sega ni nomu itavi ya. E nona itavi ga na Kalou e lomana. Nodatou itavi ga na kedatou na vakaraitaka tiko. Tou matanataka. Tou vakaraitaka tiko vua. Na kena vakayacori, ena qai nona ga mai o koya. Koya e buli koya. Me nodatou vakatino vakacegu. Sa kerekere me dua mada na nodatou cegu lailai. O, tou na qai tekivu tale ni oti na noda turaga tamada na mada tia tiko. Au na qai vei kerei rau tiko mataqali. Sa tiki seru. Me mo seva levu kei na kena tikina ni ka e lako curuma tiko mai, na gauna sa oti, na ka e vakila. Vata na gauna sa mai lako mai na lako, na tuburi mai me veicoma na usi. Wana, me da me mulu, kiri kota na, me dua na tukutuku vei keda, na veika sa lako curuma mai, me sa tini kua, me ra da veivuke tu kina. Na vo ni gauna sa tiko mai tani tu. Ko sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemudou. Vinaka vakalevu na nomuni gauna. Vinaka vakalevu na vakarorogo.